Беслъэней къуажэм зыщиубгъуащ Инжыджышхуэ псы ӏуфэм ижьырабгъумкӏэ. Нобэ мы жылагъуэм дэсыр нэрыбгэ минищрэ ныкъуэрэ мэхъу. Унэцӏэу абыхэм зэрахьэр ищӏрэ бгъурэщ. Унагъуэ бжыгъэкӏэ нэхъыбэхэщ Унэжхэ, Хъытӏухэ, Уохъутэхэ, Лахъухэ, Щхьэгуэшхэ, Пэтӏхэ, Балъкъэрхэ, Гъукӏэхэ, Гъукӏэкъулхэ, Къардэнхэ, нэгъуэщӏхэри. Мы жылагъуэм дэсхэр хуабжьу ирогушхуэ къуажэм я Беслъэней лӏакъуэцӏэр зэрызэрихьэм. Беслъэней къуажэмрэ абы дэс цӏыхухэмрэ я гугъу щытщӏкӏэ, япэрауэ сэ къызолъытэр адыгэ лъэпкъым и тхыдэм вагъуэ зэщӏэлыдэу къыхэщ Беслъэней лӏакъуэм теухуа хъыбархэм дыкъытеувыӏэн хуейуэ. Атӏэ, Беслъэней пщы-уэркъхэращ япэ дыдэ Мэзкуу кӏуэуэ Иван Грозный ӏущӏахэм яхэтар, Кърым хъаным благъэ гъунэгъу хуэхъуари ахэрауэ тхыдэм къегъэлъагъуэр. Тыркум и сулътӏан Сулейман щхьэгъусэ хуэхъуари Къанокъуэхэ япхъуу ягъэув. А псоми убгъуауэ ди тхыдэдж цӏэрыӏуэхэр къытхуэпсэлъэнущ, къытхутепсэлъыхьынухэщ. Тхыдэм къызэрыхэщымкӏэ, беслъэнейхэр къэбэрдей пщы жылагъуэм къыхэщхьэхукӏа щӏэхъуар пщы зэныкъуэкъуращ. Къэбэрдейр зы къэралыгъуэм хуэмыкӏуэфурэ зэхэкуэшыкӏ зэпытурэ екӏуэкӏащ. Адыгэпщхэр псори къызытехъукӏар Инал Нэхущ. Къэбэрдейм къина пщыхэр Инал и быну зэкъуэшитӏ, Тобылэрэ Беслъэнрэ. Тобылэ бын куэд иӏащ, а быным къытехъукӏащ иужьрей къэбэрдеипщхэмрэ чылахъстэнеипщхэмрэ. Беслъэн зы къуэ иӏа Къанокъуэ. Беслъэн и къуэшхэм, и къуэш бынхэм емызэгъыу, Къэбэрдейм имызагъэу, мохэр тӏэкӏу бжыгъэкӏэ нэхъыбэ хъуауэ, нэхъ лъэщ хъуауэ, хагъэзыхьу хъуати, щхьэхуэ зищӏри, Псыжь и адрыщӏым зэпрыкӏри, пщыгъуэ щхьэхуэ иухуауэ щыта. Ар зэрыхуэбгъэфэщэнумкӏэ минрэ щитхурэ щэщӏ гъэхэра къыщыхъуар. Беслъэней пщыхэр, Къанокъуэхэ, Къэбэрдей пщышхуэм и унафэм щӏэта и кӏэм нэс жыпӏэ хъуну. Адыгэр апщыгъуэм псори зэрыӏыгът, ауэ пщыгъуэ-пщыгъуэу щысхэт. Мыри пщыгъуэ щхьэхуэ дыдэу щыттэкъым. Къэбэрдей пщышхуэм и унафэм щӏэтт. Мис ар япэщӏыкӏэ къыдгурыӏуэн хуей. Етӏуанэу Беслъэнейр-тӏэ мыкӏэ къыщытӏысам, апщыгъуэм Беслъэней щӏыналъэр Лабэшхуэрэ Псыжьрэ я зэхуакут. Псыхъуэу хъуар къиубыдт. Арати, тхыдэм дауэрэ беслъэнейхэр къызэрыхэщыр? Япэми, мис икӏэм-икӏэжми лӏыжьхэм жаӏэжауэ щытауэ, ятхыжауэ срихьэлӏа. Беслъэнейм и бзэр Къэбэрдеймрэ мис мы Кӏахэмрэ я бзэ щыщ зыхиубыдэри псом нэхърэ нэхъ дахэ диалект адыгэм хъуауэ арауэ ялъытэт я псэлъэкӏэр, я бзэр. Итӏанэ гъэщӏэгъуэныр беслъэнейхэр тӏэ пщым пщӏэ хуэзыщӏ уэркъхэр и гъусэт. Беслъэнейм Къанокъуэхэ япэщӏыкӏэ къапщтэм, итӏанэ зэ тӏэкӏу загуэша, ауэ, ну, ар зэгуэкӏакъым, загуэша къудей, ар административнэу аргуэру мис мэхъу. Беслъэнейм нэхъ уэркъ нэхъыбэ адрей пщыгъуэхэм еплъытмэ истэкъым зэратхыжымкӏэ. Беслъэнейхэм уэркъ куэдэ яхэту зэрыщытам и зы щыхьэту бгъэлъагъуэ хъунущ Урысейм и этнографие музейм щызэхуэхьэса адыгэ хьэпшыпхэм беслъэней жылагъуэхэм щызыӏэрагъэхьахэр куэду къызэрыгъэлъэгъуар. Пытырбыху и тхылъ тедзапӏэм къыщыдагъэкӏа тхылъым ущрехьэлӏэр Урысейм и император Александр Ещанэм и музейм экспедицэ Тхьэстыкъуей жылагъуэм щригъэкӏуэкӏам щызыӏэригъэхьа ӏэщэ-фащэхэр, бзылъхугъэ щыгъынхэр, дыжьынхэр, унагъуэ хуэӏухуэщӏэхэр. Абы я теплъэхэм наӏуэ ещӏ а хьэпшыпхэр ауэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэм зэрахьэу зэрыщымытар. Представительница Каноковского семейства, собственно, князей Бесленея. Она фигурирует в качестве Валиде Султан в Стамбуле. Они современницы, эти две женщины. Вот это известнейшая Махидевран, которая была первой старшей женой. Тыркум и сулътӏан Сулейман Кърымым и пашэу щытетам, Къанокъуэхэ япхъу Махидевран гуащэ щхьэгъусэ хуэхъуат. Ауэ абы и тӏуаней нысэгъей Роксоланэ и зэранкӏэ хуэфэщэн пщӏэ имыӏэж хъуащ. И шыпхъум къраха пудыныгъэр Мэхъуэщокъуэ гуимыкӏыж щыхъуащ икӏи яхуимыгъэгъуну мурад ищӏащ. Ауэ дауэ пащтыхьым упэлъэщыну? Гуныкъуагъэм хэмыкӏыурэ Къанокъуэ Мэхъуэщокъуэ Истамбыл гъащӏэр хуэмыхьыжыхэ хъури, 1192 гъэм и бжьыхьэку мазэм пащтыхь Иоанн Еплӏанэ Ябгэм екӏуэлӏащ. Абы къинэмыщӏауэ беслъэнейхэм я тхыдэм хуабжьу ӏупщӏу къыхощ Кърым хъан къэралыгъуэми зэпыщӏэныгъэ яку дэлъауэ. Беслъэнейхэм нэхърэ нэхъыбэ кърымджэрийхэм атэлыкъ яхуэхъуа адыгэпщхэм яхэтакъым. Апхуэдэу кърым хъаным гъунэгъу благъэ зыхуащӏыфри Беслъэнейм и пщӏэмрэ и къарумрэ я бжыгъэми емылъытауэ лъэщу къыщӏэкӏащ. Авторитетными и предпочтительными с точки зрения ханского дома, герайского воспитателями ханских сыновей. 1133 гъэм штаб-капитан Георгий Новицкий жиӏэу дыгъэ къыкъуэкӏыпӏэмкӏэ икӏри, дыгъэ къухьэпӏэмкӏэ кӏуэри, ар щэхуу, зыми имыцӏыхуу, разведкэ ищӏа. Къилъэгъуахэр итхыжри къытридзам Беслъэнейри къыхощ. 7,000 хъууэ Новицкий абдей етх, къыхегъэщ. Адыгэ лъэпкъыр мелуаным нэхърэ нэхъыбэу, къэбэрдейхэр хэмыту. Ауэ етхыж, мыр мащӏэ дыдэ, сэ зэрыслъытэр мыра, ауэ куэдым сынэсыфакъым. Дэ гъэпщкӏуауэ моуэ сыздыпхрыкӏам апхуэдэу къыщыхъуа, апхуэдэу ибжа. Ауэ кӏапэлъапэхэм нэсакъым аджэмыкӏэ. Адыгэ лъэпкъым лъапсэихыр къыхуэзыхьа генерал Засс ипкъ къикӏыу гъунапкъэр къыщагъэкӏуатэм беслъэнейхэр зэрыс щӏыпӏэхэм хуабжьу хэщӏат. Адыгэхэр зауэкӏэ щамыпэлъэщым Урыс империем и нэӏэ щӏэувэныр къыхахын хуей хъуащ. Дэфтэрхэм къызэрыхэщымкӏэ, ар къыщыхъуар 1192 гъэм щэкӏуэгъуэм и пщыкӏуийрат. Ауэ ахэм а зэманым яхэтакъым беслъэнейхэм ящыщ Тхьэстокъуэ Тэркъан. Абы и жылагъуэхэр мэзым щигъэпщкӏуат. Арщхьэкӏэ нэрыбгэ щэ бжыгъэ зыхэт дзэр щатеуэм Тэркъанми Урысейм ӏуэныхь хуищӏащ. Мухаммед Амин жэуэ 1193 гъэм апщыгъуэм абы гуэхьат аргуэру бэнэнуи, ар хуамыгъэгъуу щыгуэхьэжам а Уэрпи Лабэи икӏахэт аргуэру. Апщыгъуэм станицэхэр абдей къагъэтӏысри, занщӏэу яубыдри, тӏанэ уже къыщагъэзэжын хуей хъуам, зауэкӏэ щытемыкӏуэм, фи щӏыгур яубыда апхуэдэу станицэхэр щыс жари, Инджыджышхуэ и ӏуфэ ӏуагъэтӏысхьа. Мис апщыгъуэм-тӏэ 1192 гъэм унафэ къыщахьам ирагъэкӏыну. Апщыгъуэм тӏэ зэратхымкӏэ сщӏэкъым. Унагъуэ щий хъууэ ятх, щитӏыр къину, щихыр ирагъэкӏауэ ара зэритыр тхыдэм. Тим зэрыжыпӏэмкӏэ, мис мы Беслъэней къуажэр дэ здэщыс щӏыпӏэм къыщытӏысар 1190 гъэхэра, тхущӏ хыщӏ гъэхэра ара? 1192 гъэм къэтӏысауэ ара къызэрызгурыӏуэр сэ иджысту здэщысым. Барон де Сталь жэуэ абы фӏы дыдэу адыгэм теухуауэ итхыжа информацие куэд. Абы къабжмэ, а лӏакъуэлъэщыр сытми куэдт. Ауэ нэхъ цӏэрыӏуэу дэ яӏэр иджы иджыпстуи Дохъушыкъуэхэрэ Тхьэстокъуэхэрэ. Тхыдэм хуабжьу къыхощ. Инджыджышхуэпсым ижьырабгъумкӏэ Беслъэней жылагъуэр къыщытӏысам зэреджэу щытар Тхьэстыкъуейт. Кавказ зауэжьым къела къуажэр граждан зауэ зэманым щыгъуэ зэтракъутэным мащӏэщ иӏэжар. Тхьэстыкъуейм къыдыхьа дзэ хужьым и атаман Косякиным унафэ яхуищӏащ беслъэнейхэм ящыщу нэрыбгэ щэ ныкъуэ къагухьэн хуейуэ. Ар къыщыхуамыдэм къэгубжьри, дзэр Инджыджыпсым зэпришри, къуажэм топышэкӏэ къеуэну, зэтракъутэну загъэхьэзырауэ Тхьэстокъуэхэ я благъэ Ботэщ Ибрагим къыдыхьащ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, Косякинымрэ езымрэ Ставрополь гимназием щызэдеджат. Ибрагим гузэвэгъуэкӏэ нэсри. Си шыпхъум и къуажэр зэтебгъэсыхьэн мурад пщӏамэ, япэу сэ сыукӏ, жери топым и пащхьэ иуващ. Атаманым Ботэщыр къыщилъагъум, Мы къуажэм насып иӏэти, уэ укъызэлъэӏуащ, Ибрагим, жери Тхьэстыкъуейр апхуэдэу къела хъуащ. А хъыбарыр Тхьэстокъуэ Адэмей и гукъэкӏыжу и къуэш Кушыку ипхъу Шэпархэ я нысэ Айшэт и тхылъым ӏупщӏу къыщетхэкӏащ. Ботэщ Ибрагим революцэр къежьэным ипэ инженер-ухуакӏуэ ӏэщӏагъэм Санкт-Петербург деж щыхуеджат. Микоян Шахар, нобэ Карачаевск къалэм, и ухуэныгъэм и унафэщӏу щытащ. Хэгъэгум и зыужьыныгъэм хэлъхьэныгъэшхуэ зыщӏа цӏыху щэджащэщ. Гъэщӏэгъуэныр аращи, иужьым Ботэщ Ибрагим и шыпхъур здыщынысэ Тхьэстокъуэхэ япхъу Нану къишэри, нэхъ благъэ гъунэгъуи зэхуэхъужахэщ. Тхьэстокъуэхэ пщӏэ лъагэ зыхуащӏ адыгэ лӏакъуэлъэшхэм ящыщхэщ. Тхыдэм къызэрыхэщымкӏэ ахэр Къанокъуэхэ я пщыгъуэм щӏэту къекӏуэкӏащ. Ауэ а ӏуэхум ехьэлӏауэ иджыри зы гупсысэ щыӏэщ. Тхыдэ щӏэныгъэхэм я дохутыр Хьэтыкъуэ Самир и къэхутэныгъэхэр щыхьэт къытрихьэу жеӏэр Беслъэней пщыгъуэр къэунэхуным ипэкӏэ Тхьэстокъуэхэ лӏакъуэлӏэш цӏэрыӏуэу, адыгэхэри нэгъуэщӏ лъэпкъхэри я чэнджэщым едэӏуу къекӏуэкӏауэ. Леонид Лавров в свое время обратил внимание, это известнейший кавказовед советский, что внутри хатукаевского владения в XIX веке существовал род, который именовался тоже. Щӏэныгъэлӏ Лавров Леонид къыхегъэщ Хьэтыкъуей хэгъуэгум и епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм Сэбэипщкӏэ еджэхэу пщӏэ лъагэ зыхуащӏ адыгэхэр щыпсэуауэ. А зэманым Венецэм къикӏауэ ди хэгъэгум щыӏа зыплъыхьакӏуэхэми я тхыгъэхэм ар къыхощыр. Икӏи мыбдежым дрехьэлӏэр адыгэм и пщышхуэ Инал и пщыгъуэр къыщыунэхуа зэманым ипэ щыӏа пщы-уэркъхэр къызэрыгухьар. Щӏэныгъэлӏ Лавровым и къэхутэныгъэм къызэрыхэщымкӏэ, Беслъэнеипщ Къанокъуэхэ къэунэхуным ипэ Тхьэстокъуэхэ я лъэпкъыр лӏакъуэлъэш цӏэрыӏуэу щыӏауэ. Тезис состоит в том, что до того, как потомки Инала, легендарного прародителя адыгских князей, наслоились вот на эти уже существующие адыгские княжества и те, которые образовывались в период деятельности легендарного Инала, это 15 век, уже существовали вот эти развитые адыгские политические сообщества, структуры княжества, но ими управляли другие люди, которые не были истреблены, по всей видимости, и были встроены в эту новую систему иерархии во главе с князьями Иналовичами или Иналидами, можно сказать. Этот тезис Лаврова я распространил на генезис Беслинея княжества. И сумма данных, которые мы имеем за XVI век, и метод экстраполяции позволил высказать тоже такую теорию, что до того, как Каноковы управляли Беслинеем, это сообщество уже существовало, и там управляли Тазартуковы, которые также не подверглись избиению или истреблению, а были встроены в эту новую иерархию и в качестве наиболее уважаемых дворян в русской канцелярии это потом фиксировалось как уздени первой степени, а в адыгской терминологии это лъакъуэлъэш, как мы все хорошо знаем, родовитая знать. Лъакъуэлъэши как раз-таки чем известны, это статус такой, который не даровался князьями. Лъакъуэлъэши существовали сами по себе еще до того, как сформировалась вот эта княжеская власть. Къанокъуэ Мэхъуэшокъуэ Мэзкуу здишэри кӏуащ хъаным и щыкъу щӏалэ и чэнджэщэгъу Тхьэстокъуэ и къуэ Тэтэрмырзэ жоуэ урыс тхыдэм къыхощ. Тэтэрмырзэ Кърым хъаным и чэнджэщэгъу нэхъыщхьэхэм щыщ зэфӏэкӏышхуэ зиӏэ лӏыт. Старшей ханши в период правления Девлет-Герая первого, да, это очень авторитетный был хан, долго правил, это период расцвета, можно сказать, Крымского ханства. Была Беслинеевка Тазартукова, Айше Фатьма Султан. Епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм Тхьэстокъуэхэ япхъу Айше Фатьма Сулътӏан Девлет-Герай Езанэм и щхьэгъусэу къыхощ. Ар пщӏэшхуэ зиӏэ бзылъхугъэт, хъаным унафэ къыщихькӏэ абы и чэнджэщым хуабжьу щӏэдэӏут. Хан ее жалует и без ее ведома, значит, и советов с ней он не принимает решений политического плана, но имеется в виду, скорее всего, не такие решения, которые касались крымско-русских отношений, а, видимо, крымско-кавказских. Адыгэ щӏыналъэм къыщымынэу нэхъ щӏыпӏэ жыжьэхэми пщӏэрэ щӏыхьрэ щызиӏэ лӏакъуэлъэш цӏэрыӏуэ Тхьэстокъуэхэ я жылагъуэм Кавказ зауэжьым и кӏэуххэм Инджыджышхуэпсым ижьырабгъумкӏэ зыщиубгъуащ. Жагъуэ зэрыхъунщи, лъапсэих зауэм къела Тхьэстокъуэхэ я лъэпкъыр хуабжьу зэхэзехуэн ящӏащ Совет къэралыгъуэ щыхъуами. А зэманым цӏыхухэм яшэча бэлыхьыр къыщыгъэлъэгъуащ Тхьэстокъуэ Кушыку ипхъу Шэпархэ я нысэ Айшэт къыдигъэкӏа 1170, 1390 гъэхэм Кавказым ис адыгэхэу политикэ зэхэзехуэн ящӏахэр зи фӏэщыгъэцӏэ тхылъым. Айшэт Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и архивым и унафэщӏщ, адыгэ лъэпкъым и ӏуэхум иригузавэ, тхыдэм и пэжыр къыщӏэгъэщыжыным хущӏэкъу цӏыхущ. Къэрал архивхэм, унагъуэхэм илъ дэфтэрхэмрэ сурэтхэмрэ зэхэзехуэн ящӏа цӏыхухэм я гукъэкӏыжхэмрэ тегъэщӏапӏэ ищӏурэ къритхэкӏащ а зэманым лъэпкъым къращӏылӏа щӏэпхъаджагъэр. Апхуэдэу епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и 20 гъэхэм япэу зэхэзехуэн ящӏахэм хиубыдащ Айшэт и адэшхуэ Тхьэстокъуэ Жэмбэчджэрий. Иужьым ар щӏыпӏэ щӏыӏэм икӏуэдащ. Илъэсищ дэкӏри, абы и щхьэгъусэ Меличхъанрэ и бын нэхъыщӏэхэу Кушыкурэ Налжанрэ и гъусэу Сыбыр дашащ. Абдеж зэрыщыӏахэм теухуауэ Меличхъан и пхъурылъху Пэтӏ Риммэ къытхуиӏуэтэжащ. Ар къыжезыӏэжар езы Кушыкурэ Налжанрэщ. Меличхъан тэрмэшу яӏа, къазэрыщыхъур арат. Сыбыр ирагъэкӏхэр, мыхъумыщӏэ зыщӏа, дыгъуа, укӏыгъэ зыщӏа сытти, дзыхь къыхуащӏтэкъым. Мыбыкӏэ ирагъэкӏа адыгэ-абазэ поселок Лаховскойм дэсхэми, зыгуэрэ къэхъумэ, абы къытралъхьэт. Бабэ цӏыкӏу зэ жиӏэжт. Абдежым и деж зыгуэрым и суд ящӏу, мамэ сригъусэу сыкӏуа, жиӏа. Сыздэкӏуам, переводить къытхуэщӏ мыбы жиӏар, жари, мамэ къызэрыкӏидзар арат, жиӏа. Господин урядник, дело было вовсе не так, жери къыкӏидзат, жиӏэжт. Тамбий Кӏэмыргуей, Мелэчхъан и адэм, гувернер яӏэу, и пхъуитӏри и къуэми урысыбзэ яцӏыхут, урысыбзэкӏи тхэфхэти, Поселокым де переводчику Мелычхъан яӏа. Тхьэстокъуэхэ я къуэ нэхъыжьхэр Сыбыр ирагъэкӏахэм щӏахэмытар а зэманым ахэр къуажэм дэсыжхэтэкъыми. Къэралым и щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэр псэупӏэ яхуэхъуат. Ауэ гулъытэ хухэха хуэфащэщ зэкъуэшхэм я нэхъыжь Адэмей Азербайджанымкӏэ иунэтӏыным ипэ Беслъэней къуажэм ӏуэхуфӏ щищӏахэм. Тхьэстокъуэ Адэмей Жэмбэчджэрий и къуэ. Япэ дыдэу Беслъэней школыр заведующу щылэжьар мис мы Адэмейра. Ар документу си, ар сэ сигу къэкӏауэ сыту, езыми жиӏэжт, ауэ езым жиӏэжар зы документми къыхэнэжауэ дахэ цӏыкӏуу къыхощ, семнадцатый годым къыщыщӏэдзауэ до двадцатого года включительно, датэхэри псори итхэ. Абдеж щылэжьа. Аргуэру тӏанэ областым яшэжри, еджат, щӏэныгъэ бгъэдэлът. Етӏуанэу къыщытригъэзэжым, аргуэрыжу 25-й годым къыщыщӏэдзауэ 28-й годым нэскӏэ абдеж щылэжьа. Аткӏэ райисполкомым и президиумым ирагъэблагъэр, ягъэлэжьа. Я унагъуэр зэхэзехуэн зэращӏар щхьэусыгъуэ ямыщӏу, Тхьэстокъуэхэ зэкъуэшихыр Хэку зауэшхуэр къызэрежьэу япэу бийм пэщӏэувахэм яхэтащ. Лӏыгъэрэ хахуагъэрэ зэрахьэу ахэр зэуахэщ, дамыгъэ куэди къыхуагъэфэщащ. Къэхъукъащӏэ гъэщӏэгъуэну къэплъытэ хъунущ Текӏуэныгъэшхуэ махуэм 1392 гъэм майм и бгъум Венэ къалэм и деж зэкъуэшхэу Адэмейрэ Щэхьимрэ зэрызэхуэзар. Унагъуэм зэрахьэр апщыгъуэм щытраха сурэтыр. Лӏыгъэшхуэ хэлъу зауэм хэтащ Тхьэстокъуэ Жамбот. Архивхэм къыхэнащ абы Совет Союзым и Лӏыхъужь дамыгъэр къызэрыхуагъэфэщамкӏэ дэфтэрыр. Ауэ зэхэзехуэн ящӏа уэркъ унагъуэ къызэрыхэкӏар щхьэусыгъуэ ящӏри а унафэр къызэтрагъэувыӏауэ къэнащ. Си адэ къуэш Тхьэстокъуэ Жамбот 43-й годым станция Волноваха жэу и полкыр и гъусэу Жамбот я пашэу а станциер фашист немыцэхэм яубыдауэ зауэшхуэ абдей ирагъэкӏуэкӏа, ауэ. Документым зэрыжиӏэмкӏэ, а документхэри мес ди пащхьэ илъ, хуит къащӏыжыфа. Мис мы Анзорыр мыбы языхэзми куэдрэ уатепсэлъыхьыфыну, куэд жыпӏэфыну, ауэ псоми шы ӏуэхур фӏыуэ ялъагъут, шы ӏуэхур кърахуэкӏт. Мыр управляющий конным заводом зауэм и пэхэм дей Киргизием щыӏа. Абдежым де Красная Армием ягъэкӏуэну шыхэр, молодняк, ахэр къагъэкӏыу, мис мыбы госпремие къратауэ щыта. Дэ адыгэм куэд диӏэ хъункъым а зэманхэм госпремиехэр кърату, уи мыхапӏэ, уи жылэм уимысыжу, Киргизием де гу къылъата депутат Кокбельского сельского совета здэпсэуахэм. Мыбы и цӏэр щызэхихым дэ къыддэлэжьа Къущхьэ Малкандуев Хьэмид жари, И хьэдрыхэ фӏы ухъу, цӏыху щабэт, цӏыху дахэт. Си унэцӏэр щызэхихым, Анзорыр уи сыт? жери къызбгъэдыхьа. Анзорыр си адэ къуэш жысӏа. Сэ фӏыуэ сцӏыхут, жиӏа, сысабийуэ а Ошская областым драшауэ, мыр абдей уже дэст. И щхьэгъусэр, и унагъуэр абдей щыӏэу кърахуэкӏхэт. Щхьэегъэзыпӏэ ямыӏэу утыкум итахэ. Абдей ирагъэкӏа къомым жиӏа, хуабжьу къытщхьэщыжу жиӏа. Дэ ди адэшхуэм и адэр Тхьэстокъуэ Жэмбэчыри и адэр Тхьэстокъуэ Едыдж, Едыдж и адэр Жэмбот. Жэмботым мис мыбдежым дей къуэш иӏа, мыбдеж хуэсэр Черкесиемкӏэ, Беслъэней лъэныкъуэхэмкӏэ Тэркъан. Тэркъаным и щӏэблэхэр ноби дунейм тет, ди пхъурылъхухэр. Мыткӏэ Тхьэстокъуэ Таубий ахэм я къуэшу, Таубий къуэ иӏэт Елмырзэ и цӏэу. Елмырзэ и къуэр Мыхьэмэт Абдул-Хьэзиз. Мыхьэмэт и бынхэр нобэкӏэ Черкесск щыӏэхэ. Тхьэстокъуэхэ лъэпкъым я зэкъуэшитӏ Кавказ зауэжьым щыгъуэ Тыркумкӏэ зэрыӏэпхъуэжар нэхъыжьхэм ящӏэжт. А хъыбархэм щӏэдэӏуурэ къэтэджа Шэпар Айшэт и адэ къуэш Адэмей и уэсятыр игъэзэщӏэфащ. Ди лъэпкъыр мащӏэ дыдэт. Къуажэм къыдэнар зы лӏыжьым ди адэшхуэм къытехъукӏа и къуэхэра, и къуихыра. Къуибл хъухэт, ауэ зыр щӏалэу дунейм ехыжа. Дэ ди лъэпкъым и мызакъуэу лъэпкъ куэд лей къалъыса. И ныкъуэр хэкумкӏэ къинахэ, и ныкъуэр Яхуэмыхъурэ мобыкӏэ кӏуахэ. Иджы абы кӏуахэм сэ бгъущӏ гъэхэм, абы ипэхэм, мис мыпхуэдэ бюллетень Тыркум къыдэкӏти, мыбыкӏи Къэбэрдейм куэд къэкӏуэжху ӏэджи утыкум къихьауэ репатриация а зэманым зэщӏэхъеяуэ Зыкъом къэкӏуэжхэт ди лъэпкъэгъухэр. Къэкӏуэжхэми, мис мыпхуэдэ бюллетеньми яхуэстха. Здэзгъэӏэпыкъухэри тыркубзэ сщӏэкъым-тӏэ сэ. Мыхуэдэу си лъэпкъыр солъыхъуэ, Тыркумкӏэ зэрыкӏуэжахэр дощӏэ, фыкъыддэӏэпыкъу къытхуэвгъуэтыж жысӏэри. Зы махуэ гуэрым бгъущӏ гъэхэм икухэм ириубыдэу Къейтыкъуэ Асхьэд дунейм тетыжкъым а тхьэмыщкӏэр, Тхьэм и гуэныхь хуигъэгъу, абы щӏалиплӏ и гъусэу къысхущӏиша лэжьапӏэм. Айшэт жиӏа, мис мыбыхэм языхэзыр уэ уи дэлъху, жиӏа, къыпхуэзгъуэтыжа, къэпцӏыхужыну пӏэрэ, жери. Сыткӏэ къэзмыцӏыхужынрэт, си дэлъху къыддалъхуа, и теплъэр, и зыӏыгъыкӏэр, си адэшхуэр сигу къигъэкӏауэ, си адэшхуэр дэ сэ слъэгъуакъым, сымылъэгъуа щхьэкӏэ и хъыбар куэд зэхэтхыжа, Сыбыр щыкӏуэдыжахэм ящыщ адрей ягъэкӏуэдахэм хуэдэу. Ауэ и теплъу, и фэеплъу дэ зы сурэт къытхуэнащи, и адэ къуэшыр къыбгъэдэсу, мис мыр Тхьэстокъуэ Жэмбэчджэрий, мыткӏэ къыщысыр, и бгъумкӏэ къыщысыр Батырджэрий. Къыщхьэщытыр ди адэм и адэ шыпхъу Кӏуэкӏунэ, Шэпархэ я ныса. Кӏуэкӏунэм иджыри зы шыпхъу иӏэт, сурэтри фэзгъэлъагъун, тхылъ гуэрэхэми къихуауэ ара зэрыщытыр. Аслан къэкӏуэжа щӏалэм ар Адэмей, Адэмейм и къытехъукӏауэ Тыркумкӏэ ӏэпхъуэжахэм ящыщт Аслан. И адэшхуэр зэкъуэшитӏ хъууэ Тыркум икӏахэ. Зэкъуэшитӏыр Адэмей Анзор. Абыхэм къатехъукӏауэ Адэмейм и къуэ Къамболэт жоуэ иӏа и къуэ нэхъыжьыр. Етӏуанэ и къуэр Анзор. Анзорым къытехъукӏаи зы къудамэ щыӏа. Ещанэ къудамэр Пщымахуэ и цӏэр. Шакир, Шакир. Ар а Шакирым къытехъукӏыжауэра Асланыр. Шыпхъуитӏ иӏа, иджы Аслан и хъыджэбз цӏыкӏу Ясмин. Хэкум къигъэкӏуауэ, ӏейуэ си гуапэу а цӏыкӏур медицинский факультетым щӏыхьауэ ди университетым йоджэ. Ди къудамэхэр дызэфӏэкӏуэдкъым. Пщымахуэ и щӏэблэхэм теухуауэ, мис мы щӏалэм и цӏэр ди унэкъуэщым Фазил. Фазил и адэр Ахьмэд, Ахьмэд и адэр Мустафа, Мустафа и адэр Беслан. Ахэр псори тхауэ, архивхэми щӏэлъ, езыхэми дэгъуэу ящӏэж. Мы Фазилым тӏэкӏу сыкъытеувыӏэну сыхуейт. Мыр щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ цӏыху, профессор, экономист, Эскишехир университет, Осман Гази университет жыхуиӏэм абы я тхьэмадэу бжыгъэкӏэ лэжьа. Мыр Ахьмэд, мис мы Фазилым и адэра. Мыхэри зэгъусэу, я пхъурылъхухэр я гъусэу, мис иджысту Тыркумкӏэ мэпсэу. И зы шыпхъу закъуэр мы щӏалэм и шыпхъури профессор, ауэ ар Стамбул университетым ирегъаджэ. Хандан Тхьэстокъуэхэ япхъу. Мис ахэм фӏы дыдэу я къуэпсхэр, я сурэтхэр дахэу зэрахьэжауэ, сэри къызатауэ дэри мыткӏэ зыдохьэ. Мы Фазил жиӏэжа цӏэхэмрэ мыткӏэ сэ къэзгъуэтыжа ди архивхэм щӏэлъа документхэмрэ псомкӏи зэтохуэхэ. Мис мы Пщымахуэр щикӏыжа зэманри, абы хэкум де къигъэна и къуэм и цӏэри Забытджэрий. Ахэри сэ къэзгъуэтыжа, езыми зэрыжиӏэжымкӏэ аткӏэ унагъуэ щищӏри, уже абы къытехъукӏыжа. Унагъуитӏ, унагъуищ фӏэкӏа щыӏэжкъым, ауэ къуажэцӏэхэри яхъумауэ, Эскишехирым пэгъунэгъуу Тхьэстыкъуей жиӏэу ди къуажэ щыӏа, Беслъэней жылэт ахэр. Греко-турецкэ зауэ щекӏуэкӏам, Юнан жаӏэ езы тыркухэм, Юнан зауэм къуажэр щыдэкӏыжхэм грекхэм зэтрагъэсыхьа къуажэр. Абы а лъэхъэнэм теухуауэ ди къуажэгъу, ауэ Тыркумкӏэ къыщыхъуауэ, Агъыржынокъуэхэ ящыщ лъэпкъкӏэ, абы гъыбзэ дахэ ихъумэжа. Абы и гъыбзэр къэдгъуэтыжа. Биданокъуэ Мелычхъан нэгъабэ къысӏэригъэхьыжа а уэрэдыр. Адыгэ щэнхабзэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏ Зэрымыщӏэ Заретэ адыгэ уэрэдыжьхэм теухуа тхылъым зэрелэжьыр щызэхихым, Шэпар Айшэт къигъуэтыжа гъыбзэхэри абы хигъэуващ. Лӏы цӏэрыӏуэу революцэ нэужьхэм и цӏэр куэдрэ жаӏэу Нэгъуей Мэжид жиӏэу лӏы бэлыхь гуэрэ дэса. Си адэми, си адэ къуэшхэми мыувыӏэу и цӏэр жаӏэт. Совет властым мыхъумыщӏэ щащӏахэм, а къуажэхэм лей къащытехьэ сытхэм утыкум къихьахэм ящыщт. Абы уэрэдри хузэхалъхьэжауэ, си адэм селъэӏури, адэ пасэ зэманхэм, бгъущӏхэм, гъэхэм Нэгъуей Мэжид теухуауэ сыт пцӏыхужыр жысӏэри, А уэрэдхэр жезгъэӏэжа. Мыбы и щӏэблэ гуэрэ зыгуэрэ къэмынауэ пӏэрэ жысӏэурэ сылъыхъуэрэ, нэгъабэ къэзгъуэтыжа Нэгъуейхэ япхъу Цуцэ, Мырзейхэ я нысэ. Цуцэ езым и макъамэри щӏэту, пшынэ, пшынауэ ӏэзэ Цуцэ. А Нэгъуей Мэжид и уэрэдым и зы пычыгъуэ гуэрэ и гум къинэжауэ ари тхуигъэзэщӏати, тӏури зэхэслъхьэжри, мыр Заретэ естри, Заретэ и тхылъым ари ди къуажэм фэеплъ хуэхъун жысӏэри, Абы хэзгъэувауэра. Зэныбжьэгъу щӏалэхэр лӏыгъэ зэдоӏэ, лӏыгъэ зыхэлъа мыгъуэри Нэгъуей Мэжид. Уэрэйдэ, уэрэйдэрэ, уэрэйдэрэ, рэ, уэрэйдэрэ, уэрэйдэрэ, уэйдэрэй. Шэпар Айшэт хуабжьу жыджэру щӏэныгъэлӏхэм ядолажьэр, езыми тхылъ зыбжанэ дунейм къытригъэхьащ. Айшэт и гуащӏэ хэлъщ нобэ Тхьэстокъуэхэ дэнэ къэрал щымыпсэуми зэпыщӏэныгъэ яку зэрыдэлъыр. Тхьэстокъуэхэ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэм хуемыджами, куэдым ехъулӏэныгъэ яӏэу я цӏэр жыжьэ ягъэӏуу къокӏуэкӏхэр. Псалъэм папщӏэ, Адэмейрэ Зулейхъарэ я къуэ Тхьэстокъуэ Темырболэт Шэшэн Республикэм и щӏыдагъэ промышленностым и зыужьыныгъэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏащ. Къинэмыщӏауэ, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ щы гъэм радиоприемник къызэригупсысам папщӏэ къэрал премие къратауэ щытащ. Тхьэстокъуэ Жамбот ипхъу Зейнаб щӏыдагъэ щӏыгъуэзым и инженер, абы и дэлъху Аслъэнбэч Азербайджаным МВД-м щылэжьащ. Абы и къуэрылъху Тхьэстокъуэ Аминэ медицинэ щӏэныгъэхэм я кандидатщ, Москва щолажьэр. Дохутыр ӏэщӏагъэр къыхахащ Щыхьым ипхъу Фаризэти, Едыдж ипхъу Рози. Тхьэстокъуэ Фатимэ Щыхьым и пхъур Урысейм и Совет Федерацэм и комитетым и унафэщӏу лэжьащ, щӏыхь тхылъ куэди къыхуагъэфэщащ. Тхьэстокъуэ Кушыку ипхъухэу Айшэти Фатими щӏэныгъэм зратащ. Айшэт Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и архивым и унафэщӏщ, и шыпхъу Фатимэ илъэс тӏощӏитӏым щӏигъукӏэ Къэрэшей-Шэрджэс академием щригъэджащ. Апхуэдэу Тхьэстокъуэхэ къатехъукӏахэр къызыхэкӏа лӏакъуэлъэш лъэпкъыр ягъэпэжу дэнэкӏи фӏыкӏэ я цӏэр щагъэӏуу къокӏуэкӏхэр. Черкесск къалэм дэс Мамты Инал адыгэ лъэпкъым и цӏэр зыгъэбжьыфӏэ цӏыхухэм ящыщщ. И адэми и анэми я лъэпкъ тхыдэхэр зэхуэхьэсыжыным и гуащӏэ хэлъщ. Шурдым Кушыку Аминович и анэр Мамтыхэ япхъут. Аминат жоуи, куабжьу бзылъхугъэ зэтест акъылкӏи хэтыкӏэкӏи. И къуэм жриӏэурэ мыр иригъэтха Мамтыхэ къызэрыгъуэгурыкӏуар Беслъэней де. Зэрыжиӏэмкӏэ, япэ дыдэм уэнжакъ закъуэ къыдэтӏысхьа а къуажэм, Мамты Жанхъуэт жоуэ. Лабэ Беслъэнейм къикӏрэ аби Уарп Беслъэнейм къыдэтӏысхьа. Хъусин жоуэ къуэ игъуэта. Хъусиным къуитӏрэ зыпхъурэ игъуэта. И пхъур Нэптыгъухэ ядэкӏуэрэ аби абы нысэ яхуэхъуа. Хъусин къуитӏ иӏэт, къуищ иӏэт, Бзагуэ, зыр Къэрэбэч, зыр Тыркубий жоуи, Тыркубийр Истамбыл икӏыжа. Бзагуэ къуищ игъуэта. Мис мы Асланхэр къызытехъукӏар Бзагуэ и лъэныкъуэра. Абы Хьэрэботӏэ, Къэсей жоуэ зы къуэ, тӏанэ Азэмэт жоуэ. Азэмэтыр игъуэ нэмысу лӏащ, цӏыхум къеузащ ами. Мыдрей Къэрэбэчым Нэптыгъухэ япхъу аргуэру къишэр аби, Нэптыгъухэ дэрэ дэрэ зэрымышэ хъутэкъым цӏыхум апхуэдэкӏэ щытыр, ауэ къишэри Натӏэ жоуэ сэ си дедушкэм и адэр къуэ къыхуалъхуа, Алий жоуэ етӏуанэу къуэ, Нэгъуей жоуэ ещанэрейуэ къуэ. Иджы абы дэ дыкъытехъукӏауэ дыкърокӏуэ. Абы дэ ди си адэм и адэжыр къилъхуа Мыхьэмэт жоуи зы кӏалэ, Лы Быту жоуэ тӏани зы кӏалэ. Иджы а кӏалищым къатехъукӏар. Бытум Лылэ, Нэчыхь Кӏунэ жоуэ сабиищ иӏэу ахэр ищтэри Истамбыл икӏыжа. Мис мыбдей ит апхуэдэ къабзэу. Натӏэ, Натӏэр дэ ди лъэныкъуэра. Натӏэм Нэптыгъухэ япхъу аргуэру къишэр аби, Нэптыгъухэ япхъу мыст. Пщымахуэ, сэ си адэм и адэжыр, Мыхьэмэт жоуэ кӏалитӏ игъуэтауэ, Натӏэр сцӏыхукъым, зыгуэрэ уз зыгуэрэ къеуз хъур аби, лӏа. Щылӏэм щыгъуэ Нэптыгъухэ я пхъум и дыщхэр зекӏэ Истамбыл икӏыжати, кӏалитӏыр къищтэри Истамбыл сыкӏуэжыну щыжиӏэм, уэлей, мыр кӏалитӏыр иредмыгъэхыну жари, Мамтыхэ унафэ ящӏыр аби кӏалэ фызкъэмышэ Нэгъуей жоуэ яӏэти, ар абы хагъэхьэжа. Ар хагъэхьэжри пщащищ ягъуэтыжа абы. Зым иджы а пщащищыр Анэкӏэ зыуэ, адэкӏэ зырызу мыдрей Мыхьэмэтымрэ Пщымахуэмрэ ягъуэта. Абы иужькӏэ Пщымахуэм, сэ си адэм и адэжым, сэ си адэр яхэту кӏалищрэ пщащитхурэ игъуэта. Мыдрей Мыхьэмэтым пщащитӏ игъуэта Лизэрэ Миерэ жоуэ. Иджы а зэкъуэшищыр Унагъуэ ямыщӏкӏыщэ зауэр къежьа, мис Дунейпсо зауэшхуэр къежьэр аби, зэкъуэшищри зауэм кӏуати, си адэм и закъуэ къигъэзэжа, адрейхэр зекӏэ хэкӏуэда кӏалитӏыр. Мыдрейхэр и шыпхъухэр мыст нэхъыжь дыдэр Дотэ, абы яужь итыр Зенып, тӏанэ Фатимэт, тӏанэ Хъэжэт, тӏанэ Лейла. Мыст. Дотэр кӏалиплӏ къилъхури Лъэбышэ я нысэти, кӏалиплӏ къилъхур аби сцӏыхукъым, ари уз зыгуэрэ илӏыкӏа. Зеныпыр и лӏыр Нэптыгъухэ ядэкӏуэр аби дэ Нэптыгъухэ зэхэлът и лъыр куэду. Нэптыгъухэ ядэкӏуэр аби абдей зы пщащэ цӏыкӏу Розэ жоуэ игъуэта. А Розэр игъуэтауэ мис Абан дэстхэр къежьэр аби хьэпсэм ягъэтӏысын хуейуэ сыт щыхъум зигъэпщкӏу жери мэзым зыщигъэпщкӏум, абдейм дей яукӏа. Розэр пщащэ цӏыкӏуу иӏыгъыу си адэ шыпхъур ди дей къэкӏуэжа. А лъэхъэнэм а игъэкӏын сытхэр къежьагъэхэтурэ хэгъэгум ирагъэкӏт. зэхэзехуэн ящӏт цӏыхухэри, дэри драгъэкӏыну апхуэдэ унафэ щыӏэу, ди дей нэкӏуагъэххэу изгъэкӏыну ара зэман къыдата, мыпхуэдиз зэманкӏэ хьэзыру Сыбыр федгъэшэну, жари, мис мы Зенып Нэптыгъухэ я нысар пхъужь дахэ дыдэу дэсти, начальник НКВД-м къилъагъур аби Абытӏ Жамбот жоуэ щыӏа мыбы. Ар, ну, хуабжьу игу ирихьати, щэхуу къажриӏа, мыр къызэфтмэ, бынунагъуэр къызэтезнэну, жери. Иратыр аби, лӏыжь унафэкӏэ иратри, ар абы дэкӏуа. Дэкӏуэри, аргуэру пщащитӏ щигъуэтыжа абдей. Зыр Светланэ Жамботовнэ, председатель облисполкому щыта Абитовэ, адрейр Томэ жоуэ. Адрей нэхъыжьыр ди дей къанэр аби, Розэ ди дей щапӏа, Роза Аслановна Мамтова, председатель облсовпрофу лэжьа куэдрэ, куэдым яцӏыху, и хъыбари зэхаха. Мыткӏэ ди адэри зауэм хэта, яукӏауэ тхылъ къытхуэкӏуа, ягъеижа, хьэдэӏус хуащыжа, мазэ хьэдэӏуси, илъэс хьэдэӏуси хуащыжауэ, плӏыкӏрэ хырэ гъэм тӏэкӏуи елъэшауэ ди дей къыдыхьэжа. Къызэрыкӏэкӏамкӏэ уэкъуэныгъэ къыкӏэкӏа ар. В общем, зэхэвэзэхэжьэм хэту зауэм ӏуту и гъунэгъу гуэрым шэ и бгъэм къытехуэри, зэрапхэн сыт яӏэтэкъыми, мо гузэвэгъуэм зыщитхъ и джанэр и джанэмкӏэ ипхэ хуэдэ ищыр, абы зэрыхуэпхыу мо кӏалэр медсанчастым яшэри абы щылӏа. Мо мыстыр къыщатӏатэм ди адэм и документхэр джанэм къыщикӏым, арауэ жари кӏалъхьа. Абы къыхэкӏкӏэ ди деи извещение къэкӏуа, мыпхуэдэу иукӏа сыта жоуэ. Я гугъи сыти хэлъыжтэкъым. Адрей и къуэшитӏыр ар абыкӏэ гугъа, сыту жыпӏэмэ хъыбарыншэу кӏуэда жоуэ тхылъ къэкӏуа. Къакӏуэри, сэ мыпхуэдэу къэкӏуэжыр аби псэууэ къыщыкӏэкӏым, унагъуэ ища Тхьэстокъуэхэ япхъу къиша нэрыбгиплӏ си шыпхъуищымрэ сэрэ сабийуэ драӏэ. Инал ихъумэфащ Мамтыхи и анэж Тхьэстокъуэхи къадэкӏуэкӏ хъыбарыжьхэр, сурэтхэр, къыдэкӏуэтей щӏэблэми а ӏуэхум и мыхьэнэр, я лъэпкъ тхыдэр хъумэныр уасэншэу зэрыщытыр къазэрыгурыӏуэным хущӏокъур. Нобэ Мамтыхэ я лъэпкъыр цӏыху бжыгъэкӏэ куэд мыхъуми, хуабжьу пщӏэрэ щӏыхьрэ зиӏэхэщ, къащӏэхъуэ щӏэблэм адыгэ нэмысыр, ӏэдэбыр яхэлъу къыдокӏуэтейр. Къалэм зэрыдэсхэр щхьэусыгъуэ ямыщӏу я бынхэм адыгэбзэр зэрырагъэщӏэным хущӏокъухэр икӏи ар фӏыуэ къахъулӏэр. Лъэпкъышхуи дыщыткъым, дызэрыӏыгъ, зэроцӏыхухэ, дызэкӏэлъоплъхэ. Мы Инал и адэр, сэ си адэ тхьэмышкӏэр, си адэ къуэшыр, Азмэтчэрий. Ахэр Инал еджэт апщыгъуэм а лъэхъэнэми, сэ тӏэкӏу нэхъ слъэгъуа я зэхэтыкӏэ сытхэри фӏы дыдэу зэхущытхэт. Дадэ соцӏыхуж, сыцӏыкӏунитӏу илъэситху ситу, дадэ соцӏыхуж. Мымэ тхьэмышкӏэ соцӏыхуж Айшэт. Ахэр илъэсищэ дадэ Илъэсищэ къигъэща тӏэкӏу кӏигъуу тхылъхэмкӏэ. Айшэт тӏэкӏу нэхъ макӏэ къигъэща тхылъхэмкӏэ. Ауэ пэжу жыпӏэмэ, нэхъыбэ къагъэщагъэнкӏи хъуну. Я дуней тетыкӏэр къабзэт. Фӏыуэ зэхущытхэт, фӏыуэ зэрылъагъухэт. И дэри фӏыуэ къытхущытхэт. Дэри абыхэм, нтӏэ, ауэ сэ сыцӏыкӏунитӏу илъэситху сыхъуу садэплъейуэ фӏыуэ дыпсэуа. Мамтыхэ я щӏэблэм щапхъэ зытрахын я мащӏэкъым. Дохутыр ӏэзэу дунейм тетащ Мамтыхэ япхъу Къардэнхэ я нысэ Зуридэ. ӏэщӏагъэ лъагэ иӏэу нобэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал библиотекэм и унафэщӏ къуэдзэу щолажьэр Мамты Майе. Мамтыхэ я пхъурылъхущ республикэм и къэрал ӏуэхузехьэ, журналист цӏэрыӏуэ Гъуэщокъуэ Инал. Къэралым щыцӏэрыӏуэщ Мамтыхэ Иналрэ Фатимэрэ я къуэ Хьэсанэ. Лъэтоп джэгукӏэмкӏэ Урысейм и гуп нэхъыщхьэхэм яхэтурэ ехъулӏэныгъэ лъагэхэр зригъэгъуэтащ, иджы гъэсакӏуэу мэлажьэр. Апхуэдэ цӏыху щыпкъэ куэд яӏэщ Мамтыхэ, икӏи адэкӏэ лъэпкъым и цӏэр фӏыкӏэ ягъэӏуным хущӏокъухэр. Гъукӏэкъулхэ я лъэпкъыр унагъуэ бжыгъэкӏэ нэхъыбэхэм ящыщщ. Нэхъыжьхэм зэрыжаӏэмкӏэ, а унэцӏэр зезыхьэу Черкесск къалэм дэсхэщ унагъуэ 93-рэ, Беслъэней я къуажэжьым къыдэнар 103-рэ, къинэмыщӏауэ унагъуэ бжыгъэ дэсхэщ Вакӏуэжылэ, Адыгэ-Хьэблэ, нэгъуэщӏ къуажэхэми. Псори зэхэту Къэрэшей-Шэрджэсым Гъукӏэкъулхэ я унагъуэу щыпсэур тӏощӏиплӏым щӏегъур. Гъукӏэкъул унагъуэцӏэр къызыхэкӏар Гъукӏэкъуэлӏ жиӏэурэ ар. Гъукӏэкъулым ар тэрэзкъым, Гъукӏэкъуэлӏ жо. Иджы а мыстым перепись щрагъэкӏуэкӏатым, 72 год, 68 къыкӏадзэ ирагъэкӏуэкӏа. Ахэм щатхатэм, ну, тэрэзу яхуджымыӏарэ, тэрэзу. Ну, во всяком сейчас сэ сызэрек- ономастикэкӏэ къапщтэм, урысхэм ящарра. Урысыб, хьэрыфым хэмыту хъуар дагъэхури, Гутекул мэхъу, Гутекулов жэ патхэжи ов, ев ящыжа. Ара и мыхьэнэр, а так и унагъуэцӏэ къабзэр гъукӏэм и къуэ лӏы жыхуиӏэра абы. Точно къапщтэмэ и мыхьэнэр Гъукӏэкъул. Ара, ара. Гъукӏэкъулхэ япэ дыдэ я унагъуэцӏэр къыздыхэщыр ха Белоруссием Смоленск и гъунэгъуу музей гуэрым щӏэлъ 1193 гъэм Гутекулов Барлак жоуэхэ и цӏэр щӏэтхауэ, ауэ ар зыхуэдэр, абы ищӏу щытар дэ зыри хэтщӏыкӏкъым, ар генуэзцхэр къакӏуэу щыщытам, лэжьыгъэ гуэдз ирашу щыщытам, а зэманым Византием и зэманым хеубыдэ. Абы иужькӏэ нэхъ кууэ дэ ди нэхъыжьхэм жаӏэжу къэдгъэнэхуэжыфыр, мыр Вакӏуэжылэ щыщ Елъэщӏыӏэ Лалу куэд ицӏыхуу щыта, 1122 гъэм къалъхуауэ щыта Хьэщтыкъуей аузым. Дохъушокъуэ Кърымджэрий и зэманым и адэр абы и ныбжьэгъуу щытауэ. Иджы абы къыжиӏэжу дэ зэрызэхэтхамкӏэ, Гъукӏэкъулхэр къызытекӏауэ щытар Чэрэчанэ. Чэрэчанэ мамлюкыу Египетым и дзэм, Тумэнбей и дзэм хэта. Ауэ 1170-рэ 1170-рэ гъэхэм тырку сулътӏаным зэтрикъутэри мамлюкхэр. Абы и ныкъуэр Ливием ӏэпхъуэжауэ щыта, адрей зы ныкъуэр Кавказым къагъэзэжа. Иджы Кавказым къэзыгъэзэжахэм яхэта Чэрэчанэ. Абы яхэту Кавказым къигъэзэжри, зэрыжаӏэжымкӏэ, Къанокъуэ Айтэч и унэм къекӏуэлӏауэ щыта и лъэпкъэгъухэм лъыхъуэу. Чэрэчанэ бын къыхуэхъуахэм ящыщу дэ дыщӏэжыр Ахъмэт и къуэ пажэ нэхъыжь Саучэ, атӏанэ Нарыч. А нэрыбгищыр иӏа. Абы къыхэкӏыу Чэрэчанэ Ахъмэтыбгым ноби иӏэ, пещерэшхуэ иӏэ. Ахъмэтыбгым. А бгы гъуанэм хьэ зэмызэныгъэм къыхэкӏыу абдеж зыщагъэпщкӏуу зэман куэд икӏа. Абы иужькӏэ хьэ дэ Чэрэчанэ къытекӏахэм ящыщу нэхъыфӏу къэдгъэгъунэжыфыр Мыбдежым деж Беслъэней къэӏэпхъуахэм ящыщу 1103 гъэм къалъхуауэ щыта Гъукӏэкъул Исхьэкъ цӏыкӏу. Сэ вжесӏэфынурра, Лабэ псыгъунэм къикӏыу, мис иджысту Беслъэней зэрыс кӏапэм дей къызэрыкӏуар вжесӏэфыну. Езы Исхьэкъ цӏыкӏу и жьэкӏэ жиӏэжауэ, ар жызыӏэжа а Исхьэкъ цӏыкӏу и жьэкӏэ къызыджэриӏа лӏыхэм жаӏэу зэхэсхауэра ар. Ар мыст Лабэпсым дыӏусу жиӏа. Сэ илъэситхум ситу псым сыхадза жиӏэн. Къызэрежьарра, абы щхьэкӏэ тӏэкӏу зэгурымыӏуэныгъэ къахэкӏри, Гъукӏэкъулхэр къахэкӏри абы, дакъыхэкӏри жиӏа илъэситӏкӏэ Кхъувыкӏуэцӏ дыдэса жиӏа. Кхъувыкӏуэцӏ бжыхьэм дей мэш ӏухыжыгъуэм дэ ди къуажэм щыщхэр зекӏуэ щыӏэ къикӏи, а унагъуэ багъуэ зыхуэкӏуэн дэ дыфлъохъу, тэнэ фыкӏуэда мора мыра жари жиӏа. Нэвгъэзэж парэми парэ зэжраӏэжынукъым, абы щхьэкӏэ жари апхуэдэурэ зэпсалъэхэри. Я нэхъыжьым абы лӏыжьу яхэт жиӏа Мухьэмэт жо. Жьы хъуат, жи, арат къахэзышар. А Мухьэмэтыр езы Къанокъуэхэм зыгуэрэ и шыпхъу сыт я нысэ зэфӏэмыкӏуэдын щхьэкӏэ арат къыджьдэкӏар, а сабийми къикӏыу. Ара абыкӏэ дызэмызэгъыну дыкӏуэж-тӏэ жари, къедгъэзыхри, иджы мис мы Фроловскэ жыхуаӏэм дей адэкӏэ гъуэгур абы адэкӏэ мис а Удобнэ лъэныкъуэмкӏэ зэрызекӏуэхэтри. А къуэм дыдэса жиӏа кӏымахуэм. Кӏымахуэм абдей дыдэсри гъатхэм мыдей къехри мыдей а дыкъэтӏыса жиӏэу абы а лӏыжьым жиӏэж, ара зэрыщытыр. Абы щӏыгъуу Пэт Къыздэхъу ахэр зэныбжьэгъуу щыта. Абы нэмыщӏу иджырикӏи тхыдэм нэхъ кууэ хэпщауэ къэнахэм ящыщыр Исправнэм я тхакӏуэшхуэу щыта Сергей Павлюк и тхыгъэм Тысячи верст судьбы жыхуиӏэм деж ар топсэлъыхьыр Гъукӏэкъул Ехья Псыбай дэсу щытауэ. Вот абы Псыбай дэса Ехья къытехъукӏыжахэр иджы мис мыбы дэсхэр фэ адэкӏэ фощӏэр. Дохъушыкъуейм дэс Гъукӏэкъулхэр мыбдежым деж щыпсэуэ щыта Абдурэхьмэн и къуэ Сэлмэн дыкъытехъукӏыжа дэ, абы дэсхэр. Аюб ди адэр, абы и адэр Алий, дэ абыхэм дыкъилъхужа. Мис мыбы Къыздэхъу жо зи гугъу пэтхьеям и тхыгъэ щыӏэи, абы жиӏа жо ятхыжауэ. Абы зэрыжиӏэмкӏэ уже 36 дворов дэту ахуэдэу дэсу ахуэдэу щытт. Беслъэнейрэ? Ай, Беслъэнейм-тӏэ. Беслъэней цӏыкӏур жаӏэт-тӏэ ахуэдэ, езы къызыхэкӏахэр зыкъэн Беслъэнейхэ. Дэсхэри Беслъэней, Беслъэней цӏыкӏур, ауэ мэсту хьэблэ-хьэблэурэ зыкъабжт апщыгъуэм. Мо псыхъуэм де дэса псым, псым и гъунэгъуу, псым лъэмыджым и гъунэгъуу. А лъэмыджым дей, абдежым дей хьэблэ, хьэблэ ахуэдэу зыкъабжрэ Бэгупсейти, Торкъанейти, Тхьэстыкъуейти жо щыуэ зэпысу щытт. Псым и иужь дыдэ къуажэ къыщыдэкӏыжам къыдэкӏахэр Гъукӏэкъул Адэмей, абы и адэм сымэ. А я унэр даже зауэ щыхъуам 41-м ипэкӏи къыдэнауэ дэтт абы. Ну, псы къакӏэуэти къыдэкӏхэт. Лъэпкъым я нэхъыжьхэм къызэраӏуатэмкӏэ, я адэжьхэм къагурыӏуэт сыт хуэдэ гугъуехь хэмытахэми я хэкужьыр къагъанэ зэрымыхъунур. Абы щыхьэт техъуэ хъыбархэр ди зэманым ӏуэрыӏуатэу къэнахэщ. Хэкужьым къина Гъукӏэкъулхэ а зэманым къыдекӏуэкӏ властыр зыгуэрхэми къащтащ, зыгуэрхэми япэщӏэувэурэ къекӏуэкӏащ. Урысейр щащтэм, а дэ къызэрыджаӏам хуэдэу мирнэу дахэ цӏыкӏуу ар хуэдэу екӏуэкӏакъым. Щыӏа къамэ къихакӏэ къыхэлъадэмэ, къаӏэкӏыхьэр зэхаупкӏатэу а краснэхэм. Абы щхьэкӏэ зэуэ-тӏэ нэхъыбэр, нэхъыбэм коммунистхэр фӏыуэ ямылъагъуу щыта адыгэхэм, нэхъыбэ дыдэм. Кӏуэ, мис апхуэдэу нэхъ хьэлмэ зиӏэу, мис а нэхъапэ гуэхьахэр ар къэна. Ауэ мыдрейхэм къокӏуэ жаӏэмэ, загъэпщкӏуу щыта. Мэзым кӏэлъэдэжмэ загъэпщкӏумэ, зыкърагъэлу. Атӏанэ ахэр псори къыщаубыдым щыгъуэ щхьэж и местэ тӏысыжа, щхьэж и хапӏэ тӏысыжа, къахэплъэри, нэхъ лэжьакӏуэфӏу, нэхъ мысту щытахэм-тӏэ мылъку гуэрэ яӏэт. Яубыдхэр аби мыудэ. Пари здэщымыӏэ щӏыпӏэм Сыбырым ирадза. Адыгэхэм апхуэдэу хабзэфӏ яӏэ. Зэуэ къацӏыху сыт тщӏэн хуей нэхъапэ. Мыр иджысту хуабэкӏэ сэ унэ щӏын хуей жари. Унэхэр ящӏу кӏадза и хьэлэмэту мылӏэу псэууэ кӏадзахэр. Абыхэм ящыщ, мис а Гъукӏэкъул Тӏатӏу, Сагъид, мис ахэр мукӏэ Мацхэ. В общем, зэгъусахэу абдежым яӏуэтэжу Куэд, куэд хъут ар. А Тӏатӏур кӏэлэ цӏыкӏуу абы кӏуа нэсар хьэлэмэту псоми фӏыуэ къалъагъуу Лӏыгъэ хэлъу щыта. Лӏыгъэ хэлъу щыта, мысыр. В общем, гъаблэм ихьынухэр ядэӏэпыкъуу, мысу. Пари ямыӏэу ирадзар все равно яхуэгъэлӏакъым адыгэхэр, алхьэмдулиллахь. Совет властыр къэхьыным щӏэбэнауэ зи цӏэр жыжьэ ӏуахэм ящыщщ граждан зауэм и лӏыхъужь, революционер Гъукӏэкъул Даут Нащхъуэ и къуэр. Къэрал ӏуэхузехьэу лажьэурэ Къэрэшей-Шэрджэсым и жылагъуэ ӏуэхухэр къызэзыгъэпэщахэм ящыщт ар. 1792 гъэм и щӏышылэ мазэм хэгъэгум и автономиер щагъэувым, Гъукӏэкъул Даут областым и жылагъуэ ӏэтащхьэм и къуэдзэу хахауэ щытащ. А Даут и примерым кӏапӏыкӏауэ цӏыху куэд ди къуаджэ дэса Гъукӏэкъулхэу. Мис мы щысым и адэр, абы и примерым кӏапӏыкӏауэ тэнэми лӏы хьэлэмэту дунейм тета. Зауэр къызэрежьэу япэ иту ӏухьэр аби, шэ къытемыхуэу узыншэу къэкӏуэжри, гъащӏэу иӏэр мыстым. Колхозым председатель, председатель совету тета урысым кӏуэжыхункӏэ. Апхуэдэу цӏыхум яцӏыхути, абы и къуэ, мис мыбы и шынэхъыкӏэ. Цӏыхухэр елъэӏур абы трагъэхьэр, абы аргуэр ар илъэсипщӏ-пщыкӏутху тета. Ар пенсием щыкӏуэм щыгъуэ абы и къуэжьыр трагъэхьэр, абы къуажэм апхуэдэу унафэ ищӏу куэдыр тетахэр. Ар жесӏэр абы икӏи и примерым тету кӏэпӏыкӏауэ куэд Гъукӏэкъулхэ яӏэ. Мукӏэ щыс Мухьэмэд и адэри Алий жоуэ. Ар икӏи зауэм ӏухьэр аби къэкӏуэжа орденхэр мисхэр иӏыгъыу полностью зауэм хэтри, бын хьэлэмэтыр дунейм къытрина, ну дунейм ехыжа япэ нэхъыжьхэр. Абы я бынхэри щыӏэ, Мэджид щыӏэ, адрей Анзор щыӏэ, пщащэ ӏэджи яӏэхэ, Алыхьым и шыкуркӏэ. Нэхъыкӏэхэр мис Даут, Мухьэмэд, адрей кӏалэхэри мис мобдежым щыс пщащэр Фатимэ, ар икӏи народная артистка Российской Федерации, драмтеатрым мэлажьэ, ущӏэмыкӏыжауэ бзылъхугъэ хьэлэмэт, бын хьэлэмэтхэри иӏэ. Нобэкӏэ лъэпкъым я нэхъыжьыр Гъукӏэкъул Абдурэхьимщ. Абы и щапхъэмрэ и чэнджэщымрэ щӏэту къыдокӏуэтейр лъэпкъым и пщӏэр зыӏэт щӏэблэр. Адыгеймкӏэ дыкъикӏа дэ псори. Ди лъэпкъыр зыкъэмын Адыгей здэщыӏэр. Это 1850 год. Мис мыбдей дыкъэтӏыса. Япэкӏэ-щэ мы Беслъэней къуажэр Кувыкӏуэцӏ жоу Прижаднэкӏэ абдежым дей иӏэ, абдей дэса. Ауэрэ къехыурэ, атӏанэ мис мыбдежым дей псэупӏэ мыбдей къыщыхаха. Абы къыщыщӏэдзауэ абы лъандэрэ мис мыбдей дисхэ. Ди адэхэр зэкъуэшиплӏ хъууэ щыта. Нэхъыжьымрэ нэхъ кӏалэмрэ зауэм зэуэ хэкӏуэда. 41 годы. А курытитӏыр къэна. Си адэмрэ абы къыкӏэлъыкӏуэмрэ. Си адэр Бэчмызэ, абы къыкӏэлъыкӏуэр Мызэбэч жоуэ. А Мызэбэчыр зауэр иухыху, иуха нэужьи аргуэру а илъэс тӏокӏрэ тхурэм абы армэсым хэтыжа къулыкъум. Атӏанэ щырикъум пенсие кӏуэри, отставкэ щыкӏуэм щыгъуэ Къэбэрдейм дей чӏыгу кърата. А лъэхъэнэм уэ уздыхуейм дей къуатт. И фызыр къэбэрдейти абдежым дей унагъуэ щищӏ. И шестидесятый годым дунейм ехыжа. Апхуэдэурэ дыкъекӏуэкӏахэ. Дызэхохьэ, адыгей Агъыржынокъуэхэмрэ дэрэ дызэхохьэ, зэроцӏыхухэр в основном. Зыгъэ дыкӏуэхэр абы и лъэпкъыр, адэкӏи лъэпкъыр зэхуэсыр, абы и лъэпкъ зэхуэс дыщри дыщыӏахэ. Ефэнды Нухь жоуэ диӏа, ахэр зэкъуэшищ хъут. Абы и адэр Сыхьэтджэрий жоуэ, ефэндыуэ Адыгеймкӏэ кърашри, мис мы къуажэм къашэжауэ щыта. Агъыржынокъуэ Сыхьэтджэрий жоуэ. Мис ар дэ мэжыкытышхуэ диӏа. Къуажэм мэжыкытищ дэта. Агъыржынокъуэхэ дапщэ фыхъухэрэ, куэд фыхъурэ? Мыдейм деж Симэ ди нысэ Майкъуап дэс къызэлъэӏури сэ список стхати, 47 дэсу щыта мыдей. Это 4 года назад. Къуаджэми, городми апхуэдиз унагъуэ. Гуэчауэ щхьэхуэу 47 семей. Нэхъыбэ Адыгеймкӏэ дэсура? Адыгеймкӏэ дэ абы къыхэкӏа дэ Куэчхьэблэ, особенно Куэчхьэблэ справочник телефон къапщтэмэ, и ныкъуэр Агъыржынокъуэ зэрыныкъуэр. Агъыржынокъуэхэ я тхыдэм фӏыуэ щыгъуазэщ я пхъурылъху нобэ Беслъэней къуажэ администрацэм и ӏэтащхьэ Тхьэгъэпсо Гари. Си анэм и лъэпкъыра. Ар мы къуажэр уже щысыху, мыдей щысыху, диныр мыбы, ну, ахуэдэ дыдэу сильнэу щытахэкъым япэм. Ну, къакӏуэ къудейуэ мыпхуэдэу хъуахэти, а моментым дей ефэнды ямыгъуэту сцӏыхукъым зэрыхъуахэр, ауэ мы Адыгеймкӏэ ӏэбэхэрэ аби Адыгеймкӏэ кърашахэ. Ефэнды уже унагъуэ иӏыху езыр абы Сыхьэтджэрий и цӏэтэр. Абы, ну, къуищ щыӏэу и зы пщащи яӏэху. Ар къакӏуэхэрэ аби ар къыщыкӏуэхэм де и закъуэ къэмыкӏуэн щхьэкӏэ и къуэш дунейри дэгъусахэ а мыстым, ефэндыхэм. И апхуэдэу къэтӏысауэ жаӏэхэ. Вот Агъыржанокъуэхэр мис мыдей зэрыжаӏэжхэмкӏэ, зэрыупщӏамкӏэ къыщыкӏуар а моментырахэ. И а ефэнды, ефэндым и къуэ, и къуэ зы ефэнды хъужхурэ хъужхурэ, в общем, апхуэдэу къекӏуэкӏахэ. Мис революцэ нэужым де, дэ иджысту ди дей диӏэ 1890 годым де, мысту ефэндыуэ уже царское времэм экзамени сыти ирагъэту сыту зэхуэсауэ, даже интересно а документым уеплъынуи, ахуэдэ щӏэлъхэ, 1890 годым къратауэ ефэнды мысту щытахэ. Тӏанэ абы, ну, къытехъукӏахэр, к сожалению, пщащэ куэд я, езыхэми къуэ дэтауэ жаӏэхэ щӏалэхи. Щӏалэхэр къелахэкъым, ауэ пщащэхэра хъуатэри, ахуэдэу щымыхъум, мис мыхуэдэу зыр властым ефэндым щыта Нухьыр ар яукӏа, адрей Къасин абы къратрэ, абы илъэс бжыгъэ иса къэмыкӏуэжу, 59-й годыра къыщыкӏуэжар мыбы. Ссылкэ 20 с чем-то лет ирагъэсахэ. Адрей зыри зэкъуэшищ ари властым иукӏахэ. Къатехъукӏауэ вот щӏалэ а мыстым ягъэм, иӏэхэр мис и къуэшхэм яӏахэра, и адэшхуэм и къуэшхэр ахэр къызытехъукӏар. Сэ ди дадэ жиӏэу зэхэсхыжа хэта. Сэри сыцӏыкӏухэт. И япэ дыдэ Куэшхьэблэ жыхуаӏам илъэсищ-плӏы фӏэкӏ сымыхъуу сишауэ щытауэ соцӏыхужхэ, нысэишыж гуэрэхэр абдеж зы я обряд сыт хэтэр ахуэдэхэ. Езыхэр къокӏуэхэ постоянно. Вот зы илъэс зытӏощӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ара последний раз уже ди дей къызэрыкӏуахэр, абы гуп хъууэ къакӏуэхэр. Абы си мамэ и дэлъхум и щхьэгъусэр псэути, абы къыкӏэлъыкӏуэ, псэухукӏэ къыкӏэлъыкӏуахэ. Щыщымыӏэжым дэ ахуэдэу уже къэкӏуэжахэкъым, ауэ ахуэдэу соцӏыхужхэ мыстынухэр. Лӏы бэлыхь ӏэджи къахэкӏахэ, псори яӏэхэ, зэрыщытхыу кӏи учёный, кӏи инженерхэ, кӏи лэжьакӏуэхэ, зэрыжаӏауэ, тӏу мэшэлыхь узыншэ. 47 унагъуэ иджысту, да, зауэшхуэр цӏыху куэд ихьахэ. Ордениплӏ зиӏэу къэкӏуэжам Агъыржынокъуэхэ я щӏалэ. Беслъэней къуажэм дэс Агъыржынокъуэхэ я унагъуэ бжыгъэкӏэ куэд хъукъым. Я лъэпкъ тхыдэр къыдэкӏуэтей щӏэблэм яӏэщӏэмыхун папщӏэ зэхуэхьэсыжыным иужь итхэщ. Къызыхэкӏа лъэпкъым и къежьапӏэмрэ и тхыдэмрэ ди зэманым щызыхъумэфахэм ящыщхэщ Беслъэней дэс балъкъэрхэр. Япэу къуажэм къыщыдэтӏысхьам псэупӏэ яхуэхъуа пщӏантӏэжьым ини цӏыкӏуи къызэрызэхуэсамкӏэ гурыӏуэгъуэщ мы лъэпкъыр зэрыӏыгъыу, зэрыгурыӏуэу къызэрыдэкӏуэтейр. Иджыри зауэм и кӏэ нэмысауэ Беслъэней Къэбэрдейм къикӏауэ Едыдж, Балъкъэр Едыдж и шыпхъу и гъусэу къэӏэпхъуэри Беслъэней къэкӏуа. Ар дэ тхылъхэм апхуэдэу дыкӏэлъыплъурэ къэдбжурэ тхылъ поколенкӏэ деӏэбэкӏри къыщыкӏуа илъэсыр 1855-1857-м мы къуажэм къэкӏуа зэдэлъху-зэшыпхъур. Мыбы къакӏуэр аби мы пщӏантӏэ дыздэсра балъкъэрхэр зекӏэ къыздыдэкӏар. Мы уэрамым адэкӏэ уӏэбэмэ Нэптыгъухэ псэути, Нэптыгъухэ япхъу къишэри унагъуэ ища Едыджым. Езы и шыпхъу игъусар, ари Нэптыгъухэ яша. Нэгъуэкӏ, ну, зэунэкъуэш, нэгъуэкӏ Нэптыгъухэм яша. Ну, ар зыхэпсэукӏын мылъку имыӏамэ, гъуэгурыкӏуэм Нэптыгъухэ зэхуэсауэ псоми иратынтэкъым. Апхуэдэу унагъуэ ища, мис мы дыздэс пщӏантӏэр, Едыдж и пщӏантӏэу мис мыдейра Беслъэней къаздыхэтӏысхьар. Къуитхурэ пхъуитӏрэ Едыдж мыдей быну щигъуэта. Мыдейра къыздежьар псори, мыдей зэхэст зы унагъуэу. Ну, си адэм и анэм жиӏэжт, сэ унагъуэм сыкъыщихьам, жиӏа. Си пщыжьыр ди гъусэу дакъыхэкӏри, мо бжьэпэм зы унагъуэ тестэкъым. Псом япэ дэрат, жиӏа мыбы къыдэкӏар. Зы гектар хъуну къыкӏэкӏын къагъэбыдыхьри аби. Ауэрэ, жиӏа, мы лъэныкъуэмкӏэ Хъытӏухэ къэтӏысат, жиӏа, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ Уохъутэхэ и къыдэкӏыу кӏадза. Ар где-то годыр зытехуэр и къуэ нэхъыжьыр 18 год рождения. Ну, значит, где-то 19-й, 20-хэм къыдэкӏауэ къыщӏэкӏын. И абдей зэхэкӏыу кӏадзэр аби, апхуэдэу унагъуэ бжыгъэ дохъу. Си адэ тхьэмыщкӏэ дунейм теткӏи щэ сеупщӏа, и цӏыхур къыжезгъэӏа, тхылъ гуэрэ тхылъымпӏэм истхурэ зэхуэсхьэса. Сэ нэзмыгъэсар си кӏалэ Толэм а древо жизни жыхуаӏэм хуэдэ лъэпкъым ар ища. Абы ищам пэмыкӏыжу Абубэчыр сымэ ар щхьэхуэу бжьэпэм тесу абы Лела и шыпхъу. Мис мыпхуэдэу тхылъ ища. Унагъуэ къэс поколенекӏэ расписать щауэ, унагъуэ къэс мис мыпхуэдэ тхылъ. Псоми я цӏэ, я унагъуэцӏэ, ады цӏыхухэр зекӏэ иту, унагъуэ къэс мис мыпхуэдэ тхылъ цӏыкӏу яӏэу, апхуэдэу зэгъэзэхуауэ щыт. Мыр 2006 годым Лела зэригъэзэхуа тхылъ мис мыр. Беслъэней къуажэм и тхыдэм хуабжьу гъэщӏэгъуэну къыхощ икӏи нобэр къыздэсым Балъкъэр ефэндым и хъыбарыр нэхъыжьхэм ягъэщӏагъуэу къаӏуэтэжыр. Динырылажьэм и сурэтыр зэрехьэр абы и къуэрылъху Аубэчыр. Ефэндыгъэр палъхьа а зэманым. Динрэ. Дэ диныр палъхьурэ, абы къикӏыжа иужь, мис дэ Советский Союз дыдэ щыхъуауэ апщыгъуэми дэ коммунистхэм ядэтэкъым а дин ӏуэхум упылъыну, ебгъэджэну. Мыбы ибогъаджэ жаӏэти, уэ Ставрополь крайм ягъаджэт, уэ областым апхуэдэу. В общем, ягъэтыншакъым кӏэкӏыу къапщтэмэ. Сытми езыми яфӏиӏыгъа диныр. Мы территорием мы адыгэ къуаджэу мис мы псыхъуиблым уӏэбэмэ зы мэжыт къыданакъым а зэманым, ямыгъэкъабзэу. Бульдозеркӏэ занщӏэу тратхъуа. Ди адэ тхылъкӏэ псори закону игъэхьэзыри ди адэшхуэм Ставрополь кӏэлъа, нобэ къыздэсым кӏэлъу жаӏэ а тхылъыр. Ди къуажэ мэжгыт къыздэнат. Мэжгыт ди къуажэ закъуэу абы. Хабзэм екӏуу тхылъ. Абы и лъэӏукӏэ къыдэна хъуара? Абы и лъэӏукӏэ. Тхылъ гъэхьэзыра? Тхылъыр законми Юридическэу зэтегъэпсыхьауэ. Абы къыдэӏэпыкъуауэ жыхуаӏэр Уэхъутэ Абдулыхь тхакӏуэр. Мэжгытым и тхылъхэр зекӏэ хабзэм зэрекӏуу апхуэдэу щытти, пари иращэфа. Облисполкомым зампредседателу лэжьа Хьэкъун Мэхьмудыр. Ар къащхьэпэ, къадэӏэпыкъури абыкӏэ я. Абы и лӏыфӏагъкӏэ я унэр. Я пщӏантӏэ унэр къратыжа. Иджы-тӏэ сэ си адэр и къуэш нэхъыжь а зэманым 37-й, 36-й годхэм Ростов иджы Черкесск зэрыкӏуэм хуэдэу кӏуэуэ щыта лэжьапӏэми а Сельмашыр щаухуэм абы щылэжьэну си адэм и къуэш нэхъыжь Хъусин жо абы кӏуат. Абы кӏуауэ псори зэригъэзэхуауэ къэкӏуа гъэмахуэ 37-й годым. Къакӏуэр аби колхозым и унафэщӏыр къелъэӏури кӏыхьэхуу мэкъу зехьэгъуэм къыдэӏэпыкъу жо апхуэдэу къелъэӏур аби мори кӏуэри тхьэмахуэм къехъу. Мыра сэ зи гугъу сщӏыр си адэм езы къызжиӏа. Тхьэмахуэм нэхъэ нэхъыбэ ядэлэжьа губгъуэм къамыгъэкӏуэжу ара зэрыщытыр. Езыри а ӏуэхум хуэӏэжу щытати, жиӏа имыущхьэкӏуэу ядэлэжьа. Тӏанэ зэманыр къэсри жиӏа, сэ сехыжыну, тӏэкӏуи зызгъэпсэхуну, си тӏэ бын унагъуэ зы кӏалэ цӏыкӏу яӏэу бын унагъуэт. Ахэми зызагъэхьэзырыжу дгъэзэжу Ростов дыкӏуэжын хуейжу абы апхуэдэу жиӏа. Председатель колхозым и цӏэ, и унагъуэцӏэ жысӏэну сыхуейкъым, сыту жыпӏэмэ, къакӏэхъуахэм гукъеуэ ящыхъуну. Абы уэ зы щӏыпӏи укӏуэнукъым, жери шыми къемыпсыхауэ жиӏа, ебгъэрыкӏуэу мор шэн иӏэти къехыжа емыдэӏуу. Ростов къикӏауэ троцкист властым пэувауэ агитацэр егъэкӏуэкӏ, жери апхуэдэу хъыбар яригъащӏэри, яубыдр аби папэ и къуэш нэхъыжьыр 37-й годым яубыдар лагерым щыӏакъым, ахэр зэуэ яукӏам ящыщ. Апхуэдэу кӏуэда папэ и къуэш нэхъыжьыр. Махуищ текӏри, сэ си адэр мис мыра папэ сурэткӏэ. Махуищ текӏри аби а Дружбэ лъэныкъуэмкӏэ-тӏэ абы ШКМ жо. Школа крестьянской молодежи жиӏэу щыӏа. Абы щеджэу еджэу кӏэсу. Собрание ящӏ аби и къуэш нэхъыжьыр враг народ жари, си адэр еджапӏэм къыкӏахужа. Къыкӏахужыр аби езыми къуажэм къигъэзакъым. Абдежым де езы Хъытӏухэ Хъалил жо ныбжьэгъу иӏэу, ар рекомендация жо урыскӏэ жыпӏэнумэ ара абы къикӏыр. Апхуэдэу къыщхьэпэри, лэжьапӏэ заготзерно жыхуиӏэм ӏухьа, къуажэм къэмыкӏуэжу, еджапӏэм къыкӏахужати. Абы щылажьэурэ жиӏэ, гъатхэр къэсри, гъатхэм де Колхозым жылапхъэр заготзерном де къыщыкӏашыжти, езыр весовщику лажьэти, а махуэм ди къуажэм икӏахэр езы къыхуэза. Абы махуэм и ӏуэхур игъэзакӏэри, зэуэ заявление сытхри директорым де ськӏуа, жиӏа. Сыкъыӏугъэкӏыж мыбы. Сый хъуар жери къыщызэупщӏым жиӏа. Сэ къысщхьэщыжу мыбы сыкъыщыпщтэнум къыздэӏэпыкъуамрэ уэрэ ягъэ лей фэзмыхын щхьэкӏэ, ди къуажэм салъэгъуа псоми зым жимыӏэми зым жиӏэну. И къуэшыр мыпхуэдэ, езыр мобы щолажьэ жои, фэри лажьэ фхэзмыдзэн щхьэкӏэ жери къыӏукӏыжыр аби, Ростов кӏуа. 37-й годым Ростов кӏуа, абы сельмашым щылажьэурэ зауэр къежьа, зауэм кӏуа, и насып къихьри псэууэ къэкӏуэжа. 40 зауэр иуха нэужькӏэ аргуэру илъэскӏэ Германием де служить зыщахэм щрагъэща абы плен хъуа немыцэхэр яхъумэу ахэр лажьэмэ, апхуэдэу илъэскӏэ щыӏэу гъэмахуэу 46-й годым ди адэр къуажэм къыщыдыхьэжара. 37-й годым дэкӏауэ 46-й годым къэкӏуэжа. Балъкъэр Мухьэмэдбей зауэм къыщикӏыжам колхозым яхыхьэри лэжьащ. Абыдэхэ япхъу Фаризэт щхьэгъусэ къыхуэхъури быниплӏ къащӏэхъуащ. И унагъуэр зыми хуимыгъэныкъуэу, и быныр зэрыригъэджэным хущӏэкъуу щытащ. Абы щылажьэу, еджэну хуейуэ зэфӏэкӏ зимыӏам, нтӏэ ди унэр мобыкӏэ ита дыкъыздэхъуар. Лэжьапӏэ къикӏыжмэ, си шыпхъу сэ къыскӏэлъыкӏуэмрэ сэрэ фэтыгын лампӏ пыгъэнауэ, книгэ, ди къуажэ апхуэдэ зырыз гуэрэ дэсами си фӏэщ мыхъункӏи мэхъу. Книгэ макъ утӏыпщауэ, зы ӏыхьэ къеджэмэ, а къызэджар дэ зэхэтхыу урыскӏэ къеджэти, адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ ар къыджиӏэжурэ Жюль Верн итха Дети капитана Гранта жыхуиӏэр 57-й, 58-й, 57-й год, 58-й мыбыкӏэ дгъэкӏуэжа. Апхуэдэ адэт дэ ди адэр. И адэм и фэеплъу Хьэсанэ зэрехьэр абы зауэм къыздрихауэ щыта пхъэ пхъуантэр. И гум къегъэкӏыж абы тхылъхэр дэлъу зэрихьэу зэрыщытари. Балъкъэрхэ я дамыгъэр здыхэдыкӏа чысэ цӏыкӏум илъщ адэм и джанэтелъхьэ бгырыпхым фӏэлъа дыжьын пкъыгъуэхэри. Быным сранэхъыжьти, щхьэхуэ сщыхъум, езы зэфӏилъхьауэ джыдэ, езы зэфӏилъхьауэ уадэ, тӏэ, нэхъыжьыр илъэситхукӏэ дахэса унагъуэ тща нэужькӏэ. Сэ нэхъ нэхъыкӏэм унагъуэ щищэм дэ щхьэхуэу дыпсэун дытӏыса. Мы сыджыр мыбы революцэм ипэкӏэ ящауэ Краснодарский крайм уризэпрыкӏыу лъэмыж царскэ зэманым ящауэ лъэмыж телъа. А лъэмыжым пыхахуу мыпхуэдэ гъущӏ такъыр, мо мыбдеж мис мыбыкӏэ укӏуэмэ Гъукӏэхэ, я унагъуэцӏэри Гъукӏэт. Гъукӏэ Ибрагим и адэм, папэ и адэм хуища, си адэм и адэра мыр езгъэщар. Балъкъэр Хьэсанэ Беслъэнейм и тхыдэр хъумэным хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа цӏыхущ. 1702 гъэм фотоаппарат къызэрызэригъэпэщрэ абы сурэт зытримыха къуажэм дэмысу къыщӏэкӏынщ. А зэманым сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ жылагъуэм къыщамыӏэтами, абы теухуа сурэтхэр ихъумащ. Нобэр къыздэсым Хьэсанэ и унагъуэм щехъумэр сурэт щэ бжыгъэ здытет пленкэ щищым щӏигъу. Абы и фӏыщӏэщ Балъкъэрхэ я сурэтхэр куэду зэрызэрахьэри. Гу лъумытэну щыткъым мы лъэпкъым япэ итахэм я ӏуэхуфӏхэмкӏэ къалэжьа пщӏэмрэ щӏыхьымрэ абы къащӏэхъуэжахэм ди зэманым нэс къызэрынахьэсыфар. Абырэ сэрэ мы цӏыкӏури щыри Балъкъэрхэ драпхъу. Нэхъыжьыӏуэр сэра яӏэжыр. Ди адэшхуэмрэ мыбы и адэмрэ зэкъуэш дыдэ. Нобэ дауэрэ фыпсэухэрэ балъкъэрхэ дауэ? Нобэкӏэ хъуну фӏыцӏейуэ зи псори дызэролъагъу, дызэрыхъур мыхэра куэд дыхъум кӏуэ ныбжьыкӏэ цӏыкӏуӏэмэ къыткӏэхъуахи пумэщалыхьхэ нэхъкӏэ фӏыкӏейуэ дызэролъагъу, дызэхэт къызэдалъхуахэм хуэдэу зи зэкъуэшым я троюродный псори зэхуэдэу дызэролъагъухэр. Алыхьым декӏэ шыкур, ди кӏалэхэр кӏэлэ хъарзынэхэ зи ар япумылъхьэну. Нобэ Беслъэней къуажэм щыщ Балъкъэрхэ я лъэпкъыр унагъуэ тӏощӏрэ плӏырэщ зэрыхъур. Унагъуиблыр къуажэдэсщ, Черкесск къалэм щопсэу унагъуий, адрейхэр къэралым и жылагъуэ бжыгъэм дэсхэщ. Хуабжьу гуапэщ зэунэкъуэщхэр ини цӏыкӏуи зэрыцӏыхуу, зэгурыӏуэу, зэрыӏыгъыу къызэрыдэкӏуэтейхэр. Беслъэней дэс Тӏымыжьхэ я нэхъыжьыр Борисщ. Абы къызэрытхуиӏуэтамкӏэ, я лъэпкъыр къызытехъукӏар Къэбэрдеймкӏэ къикӏа зэкъуэшхэращ. Си адэшхуэм жиӏэт, Къэбэрдейм и адэмрэ и къуэш нэхъыжь ма сэ си ди адэшхуэм и адэмрэ абы и къуэшымрэ зы анэ-адэм къилъхуауэ зэкъуэшитӏ къуажэм къыдыхьа. Къуажэм и цӏэтэр апщыгъуэм Тхьэстыкъуейт. Солэхъу нэхъыкӏэм и адэтэр. Адрей Си адэм пэмыкӏыу адрей абы къыдалъхуахэр, я задвоюроднэхэр, Брамт. Къэбэрдейм аитӏур къикӏат, Брамрэ Солэхъурэ. Брам и бынхэм къалъхуар нэхъыжь дыдэр Сэлыхь. Сэлыхь бынитху иӏа. Едыдж, Мухьэмэд, Шурэ, Мухьэмэдбий. Бзылъхугъэу шыпхъуу абы Бабынэ и Нанцӏыкӏу. Нанцӏыкӏур Фатимэт. Сэ сыкъызытехъукӏар Щолэхъу. Щолэхъумэ къуих иӏэ. Иджы Брамрэ Щолэхъурэ дыкъытехъукӏри дэри Нобэ дыкъыздэсым мис сэ сыпсэу. Кӏэжьей ди куэд, молодежь жыхуэсӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ. Тӏымыжьхэ унагъуэкӏэ лъэпкъышхуэу дыщыткъым. И унагъуэ пщыкӏуплӏ дэс къуажэм дей. Городым и дей пщыкӏубл дэс. Сэ зэрызэхэсхамкӏэ, Тӏымыжьхэ хуабжьу хьисэпым, математикэм фӏыуэ хащӏыкӏ, къадохъу жари, ар пэж? Акъылышхуэ диӏа, мис мы Мырзэбэчым и къуэ нэхъыкӏэ Фуӏэдым нэхърэ нэхъыкӏэр. Ар институт къиуха, сельскохозяйственный, Ставропольскэр. Жейуэ соревнование екӏуэкӏыу жиӏа. Къылычыр къыщытлъэфри, накӏуэри, жейуэ жейныбащхьэу доскам кӏэрагъэувэри, второе место къихьа институтым де. Математикэкӏэ ари ӏущт хуабжьу. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу Тӏымыжьхэ унагъуэ бжыгъэкӏэ куэд хъухэкъым, ауэ я лъабжьэр къыздежьа Джылахъстэнеймкӏэ я лъэпкъыр бэгъуауэ дэсщ. Тӏымыжьхэ я тхыдэр дэфтэрхэр тегъэщӏапӏэ ищӏурэ, Зэхуехьэсыжыр филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Тӏымыжь Хьэмыщэ. Тэрч къалэ и архивым хэлъу къыщӏэкӏа. Псалъэм папщӏэ, минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм Урысейм пщылӏыгъэ трахыжауэ щыта. Къэралым пщылӏыгъэ щытрахауэ щыжаӏэм щыгъуэ цӏыхухэми а псор ящӏэрт, къагурыӏуэу къыщӏэкӏынтэкъым абы и пэжыпӏэри. Нэхъ къэгушхуау, нэхъ къуажэпщхэми нэхъ зэрапщыту хуежьауэ къыщӏэкӏынут. Арати, Хьэпцӏэ къуажэпщым пэуври, ар Тхьэм ещӏэ абы зыжраӏар, къуажэпщым и тачанкэр, тешанкӏэр бгым ирагъэжэх щагъэжщ, абы Тэрч хагъэлъэдауэ щыта щӏалэ гупым. Иджы ар хэзыгъэлъэдахэм Тӏымыжьхэ ящыщ Исмел яхэтащ, жеӏэ. Исмел зэ къокӏуэ, зэ Исмэхьил жеӏэ, ящӏыгъуаш, жеӏэри. Иджы ар. Факт жыхуэтӏэра узытемыкӏыны. Тӏымыжьхэ Хьэпцӏейм а зэманым дэсащ. Ипэ дыдэу къыщыщӏедзэ Тӏымыжь. Тӏымыжьыр цӏэщ, цӏыхухъуцӏэр. Мы Тӏымыжьым, мис мы Хьэсанэм и закъуэкъым, мыбы мы плъагъурэ мыбдежи, Шэрджэсым кӏуэжащ жери, Шэрджэсым кӏуэжам зы къудамэ цӏыкӏу мыбы пытщ. Абы адэкӏэ Шэрджэсым кӏуэжам дэ тщӏэкъым. Иджы жи мы Тӏымыжьхьэ, ахуэдэу Хьэсанэри Тӏымыжьхьэ, абы зы щӏалэ иӏауэра Хьэсанэ жери зыӏу. Иджы мис а Хьэсанэм Тӏымыжь лъэпкъыр къытекӏыжауэ жаӏэ. Ар нэгъуэщӏ иджы хъыбарымкӏэ, щӏэныгъэ мыхъуу хъыбарымкӏэ къызогъазэ. Иджы зэрыжаӏэмкӏэ, мыхьэр зэкъуэшиплӏ хъуу Хьэпцӏэхэ я къуажэм дэсащ, жаӏэ. Хьэпцӏэхэ иджыпсту Грознэ къалэ здэщытым де, ар адыгэщӏу щыта, а Грознэ къалэм и лъабжьэм де Хьэпцӏэ здэщысара. Хьэпцӏэхэ абы кърахуа нэужькӏэмэ, а щӏыр къэзакъхэр кърагъэтӏысхьауэ щытащ, ингушхэр кърагъэтӏысхьауэ щытащ, абы иса Мэлгъэбэгышхуэри, Мэздэгури 1103 гъэм Къанщауэ Кургъуокъуэ иухуауэ щыта къуажэ быдапӏэ, иужьым урысхэм ар яубыду, абдей урысхэм быдапӏэ япэ дыдэу Къэбэрдейм и щӏыналъэм къращӏыхьауэ щытар ара. Нтӏэ, Тӏымыжьхьэ иджы а зэкъуэшиплӏыр абы Хьэпцӏэ я гъусэу къэкӏуауэ жаӏэ. 1123 гъэм Ислъэмей къуажэр иджыпсту здэщыс щӏыпӏэм де Къаншыуеймрэ Ислъэмеймрэ абдей Курп бгъэдэсу, Курпыгъурэ Курпэ я зэхуаку дэсу, мы япэ дыдэу мы картограф, мис мы Къэбэрдейм и картэ зыщӏауэ щыта Щэрданым абы и картэм итщ. Нетӏэ зи гугъу пхуэсщӏа хъыбарымкӏэ згъэзэжынщи, Исмел и хъыбарым а зэкъуэшиплӏым щыщу, урысым администрацэ къащта нэужькӏэмэ, мис мы къыхэтхыкӏыныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏыу щыта. Иджы Тӏымыжьхьэ абдежщ лъэпкъхэм унэцӏэ щрату щыщӏадзари. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, япэм щыгъуэ лъэпкъхэм, дэ адыгэ лъэпкъхэм унэцӏэ яӏэу щытакъым, и адэм и бынымкӏэ, псалъэм папщӏэ, мис мы Тӏымыжь, мы Тӏымыжь и цӏэмэ, мис мы Тӏымыжьым мы Хьэсанэ и цӏэщӏмэ, а Тӏымыжьхьэ ейщ мы Хьэсан Тӏымыжьыкъуэ, Тӏымыжьхэ Хьэсанэ жаӏэу и адэм унэцӏэ хуэдэу кхъуэу къакӏуэурэ. Иджы а зэкъуэшиплӏым щхьэгъусэ зиӏэ къыданэри, мыдрейр зэкъуэшищыр Ислъамхэ къетӏысылӏауэ жаӏэ. Ислъамхэ щӏыщӏэ яӏэщ, щӏы я куэдщ, псыри нэхъ ягъуэт, Курпым и къыщӏэдзапӏэм дей мыхьэр щысщи, жаӏэри, зэкъуэшитӏыр 1143-м иужькӏэ егъэлеяуэ Хьэпцӏэ зэрыщыту, Хьэпцӏейр зэрыщыту и нэхъыбапӏэр Тыркум ӏэпхъуэжа. Мы Алийра Батурами щӏэӏым, мы абы дыкӏуэжынщи, Мы Хьэсанэ къагъанэри, уэ мис мыбы мыр хъумэ, мы щӏапӏэ тӏэкӏу тщӏа, сэ сщӏэрэ, дэ хъыбар къокӏуэкӏ апхуэдэу щыӏауэ. Мис мыджым зэкъуэшитӏыр щыкӏуэм щыгъуэ куэд Тыркум нэмысыфу, куэд, псалъэм папщӏэ, Куэшхьэблэ, Хьэбэз, Инжыдж, Дашэпсынэ, мис а Инжыдж псыхъуэхэм куэд къыдэнауэ щыта. Урысыдзэ къылъэщӏыхьэщ абыми, акӏэ ирамыгъэкӏыу мис ауэдэу яубыдри, абы къинауэ щыта. Иджы сэ абы и къэсхутэну схузэфӏэкӏакъым. Сириеми нэсауэ Сириеми Тӏымыжь щыӏухьурэ, апхуэдэу жаӏэ зы щӏалэ цӏыкӏу къэкӏуэжауэ, сэри сы-Тӏымыжь жеӏэ, ауэ Тамыз Дамыз жиӏэурэ пщӏэӏэ жьы яӏэми, абы зыщ яӏэри, мис апхуэдэурэ жаӏыфӏым абыми, апхуэдэурэ жеӏэри, дэ дэщщ, дэщхьыркъэпсщ, я нэхэр ди плъэкӏэ, я нэхэр нащхъуэу, я щхьэцхэр сырыхуфэу, апхуэдэхэщ жысӏэу. Беслъэнейм абыхэм жылагъуэм къыдэнауи сощӏэ Беслъэнейхэр япэрауэ дэ ди дежхэм ди нэхъыжьхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, сэ мыр тхыгъэкӏэ къэзгъуэтакъым, ауэ зэрыжаӏэжымкӏэ Тӏымыжьхэр Беслъэней лъэпкъщ, Беслъэней адыгэ лӏакъуэм щыщ лъэпкъщ жаӏэу апхуэдэу зэхызох. Беслъэней дэс Тӏымыжьхи Къэбэрдеймкӏэ дэсхэри зы лъэпкъыу зэрыщытыр зыхащӏэр. Борис зэрыжиӏэмкӏэ, унэкъуэщхэр зэроцӏыхухэр, зэкӏэлъокӏуэхэр. Беслъэней Тӏымыжьхэ я лӏакъуэ жыгыр Борис фӏыуэ ещӏэр, ауэ щӏэблэм я пщэрылъщ я нэхъыжьым и чэнджэщхэм щӏэдэӏуурэ тхылъу ар зэрагъэпэщыжыныр. Беслъэнейдэс Зекӏуэхэ я тхыдэр нэхъыфӏу зэзыгъэпэщыжахэм ящыщхэщ. Къэбэрдейм дэс я унэкъуэщхэм я фӏыщӏэкӏэ дэфтэрхэр тегъэщӏапӏэ ящӏурэ тхылъи къыдагъэкӏауэ щытщ. Зекӏуэхэр 1850-й годхэм примерно Къызбрун одинкӏэ еджэт абы дэса Къэбэрдейм. Абы ипэкӏэ езы и къуажэ иӏэу Зекӏуэ къуажэкӏэ еджэу Былым жоу къуажэ гуэрэ иӏэ. Абы укъехмэ мо тӏэкӏу абы и дыкӏуа деплӏамри си гъуса. Абдей псэууэ щыта. Абы къикӏыр, мис мы зауэм къыхэкӏыу кърагъэкӏри, Къызбрун одиныр а къэбэрдей князым къритри, иджы Атажукино два жиӏэра. Иджыри къыздэсым жьыхэр Зекӏуэ къуажэкӏэ йоджэ абы. Иджы абы къикӏри, в общем, а гъэхэм Къазбот жоуэ Къазботым и шынэхъыкӏэ Яхья и гъусэу абы и пэжкӏэ зауэм мыбыкӏэ къакӏуэри щызэуа. Яхьяр хэкӏуэдау. Къазботыр къанэри, Къазботым къуищ, къуиплӏ иӏэт, зым, зым и историе тцӏыхукъым. Къазботым и къуэ Мухьэмэд-Джэрийр и Заурбек жиӏэр адрейм и цӏэр тӏу хъууэ аргуэру къакӏуэри щызэуам, уже зауэм и кӏэхэм. Зауэри, зауэр иухри, кӏуэжхэри, Урысей властыр яуж къихьа. Мухьэмэд-Джэрий и цӏэти, хьэжыщ мыкӏуэф, хьэжыщышхуэ мыкӏуэфу, хьэж цӏыкӏу жоуэ щыӏэу щыта. Абы кӏуэр аби Хьэж-Пакъэ и цӏэу къэкӏуэжа. А Хьэж-Пакъэ и цӏэурэ дунейм в общем до конца ара и цӏэу щытар. И мыдей къыдэтӏысхьэжри, щхьэгъусэу иӏар тцӏыхукъым. Къуищ къилъхуати, зыр лӏэри, тӏур къэна. Аслъэныкъуэрэ Тлепсырыкъуэрэ. Аслъэныкъуэм дэ дыкъытекӏа, Тлепсырыкъуэ мыр къытекӏа. Къуитӏым. Тлепсырыкъуэм бын, бын куэд иӏа. А сэ си сторонамкӏэ къуитӏрэ зыпхъурэ иӏа. Лъэпкъыр куэд мэхъу. Мы лъэныкъуэмкӏэ Куэшхьэбли Мыси къыхиубыдэу шыпхъухэр, особенно куэд мэхъу. Инджыджышхуэ, Къэзанокъуэ, Куэшхьэблэ, мукӏэ уӏэбэм апхуэдэу куэд мэхъу. Ну, нэхъыбэр тцӏыхукъым. Си адэм и шыпхъу дыдэ нэхъыжьыр, ну, и лӏи сыти имыӏэжу бын иӏакъым. Дэ къэтшэжри дэ зетхьэжа. Ну, дэгъуэу память иӏэти, Зыгуэрхэр щыжиӏэм мэри мыр псокӏэ щэзари стха, сэ куэд стха. Ицӏыхужу хъуар стха. Джы ари стхауэ, ещэнуи сцӏыхукъым, нтӏэ, еуэри ди участковэм письмо къысхуихьа, Къэбэрдейм къикӏыу. Полковник в отставке. Си адэм уэсяту къысхуигъэна Зекӏуэхэр мыбыкӏэ мэпсэури, къэгъуэт, жери. Письмо стхыжа сиӏэу хъуар, ну, куэду стхакъым, си дамыгъэр, мыстэр жоуэ иту, мис мис дамыгъэр, си дамыгъэр мыра. Мы дамыгъэри иту, сэ сцӏыхуу хъуар итхыр аби, через неделю псори къэкӏуа. Дгъэхьэкӏа мыдей дыкъызэрыцӏыхури ахэрат, действительно, абы дыкъыхэкӏа, в общем. Тӏанэ дыкӏуа, Дагъэлъэгъуа псори дыздэпсэуа, ди унагъуэ дыздэпсэуахэр. Мыбыкӏэ езыхэри къакӏуэри, дэри мыбы дисакъым, дэ моуэ дэкӏуейм жыжьэ укӏуэкъым, дэ территорэшхуэ иӏэу, мэл куэду яӏыгъыу псэууэ щыта ди лъэпкъыр. Тӏанэ мы ягъэкӏуэд мысэр къежьэри, апхуэдэу мыбыкӏэ дыкъэкуэщын хуей хъуа. Перву дэ дыкъэкуэща, тӏанэ адрейхэр къыщыкуэщым, мыдейра къыздэхуэт къыздэкуэща. Дэ мыбыкӏэ мыдей унагъуэ гуэрэ ису Щикӏыжым дэ абы дыкъитӏысхьэри, мыдрейхэр къэкуэща мыбы. И всё, Зекӏуэхэр мис мыдей щысрэ иджыту Зекӏуэ. Къазбот, псори къэзылъхуар джа зэкъуэшитӏым зыр Лабэ Куэшхьэблэм кӏуа. Абы кӏуэри абы къытекӏа джар тӏанэ къалъхуахэр зэбгрыкӏыурэ, здэпсэу лъэпкъым елъыта бжьэдыгъути, мис ӏэджи мэхъуэ, Зекох хъуа, Зехов хъуа, Зеков хъуа. Къазботыр узден первой степенью щыта. Князым и къуэдзэ, и ӏэнатӏэр ара лъэпкъ зэбий зэригъэфӏыжу. Ну, историем зэритымкӏэ, основатель кабардинской милиции жоуэ ит. Акӏэ кърахуэкӏыу хуежьэри, акӏэ дэсахэр. Дэ Зекӏуэр дэ къыттена мыбыкӏэ дыкъэкӏуэщам. Абыкӏэ кърахуэкӏыу щыхуежьэм, дэ мыстыр и положение кулак-мулак жаӏэу кърахуэкӏтэкъэ, и анэшымкӏэ мис Бжэмбейрэ Тезадэрэ унагъуэцӏэр къащта. Зекӏуэ, мис Зекӏуэ езым я унагъуэцӏэр, ауэ мыхэр Зекӏуэхэр. Ну, вынуждену къащтэр, иджы-тӏэ молодежым им все равно къапщтэмэ. Нэхъыжьхэм кърахьэжьа давай Зекӏуэ дывгъэтхыж жаӏати, ну, мохэр. Туда и ныкъуэр мыбыкӏэ йокъу, и ныкъуэр мыбыкӏэ йокъу. Мыбы Олег, Альберт жоуэ зэкъуэшитӏ ит. Сэ нэхъ нэхъ кӏалэу. Ахэр хуей. Нтӏэ, дэнэ лъэныкъуэкӏэ-тӏэ щӏыпӏэ куэдым дэсхэ зекӏуэхэр жыпӏа? Фи дамыгъэхэр зэтехуэрэ? Дамыгъэхэр, мис мыр, мыр щязгъэлъагъум, мыр дэ ди дамыгъэ, зекӏуэхэр ди дамыгъэ жиӏа, мыр бжэмбейхэ. Дамыгъэр зэрахъуэкӏа. Зэрахъуэкӏа, ауэ цӏэри сытри те же мыбыкӏэ щыӏэм, дэ ди къалъхуауэ мыпсэужхэм цӏэуэ яӏэхэр, мобыкӏэ яӏахэм, а нэхъыжьхэм яӏахэра. Ахэри мыдрейхэм фӏащыжа, апхуэдэ къэрабзэу повторяться ещӏыж. Даже дыщыкӏуам, си шыпхъур щалъэгъуам, мыр зэхьщ, къэпхуэтшэну жари, уэрэфыз гуэр къашэри си шыпхъум я шыбзу. Алий-тӏэ, Беслъэней къуажэ дэсхэ куэд зэхэзехуэн ящӏахэм ящыщ къызэрысцӏыхумкӏэ уэ уи адэри абы яхэта, аракъэ? Ае, 92 года апхуэдизу нэсауэ дунейм ехыжа. Си адэ си анэм сэ закъуэра яӏар. Мыдэу ущыныкӏуэжкӏэ утыкӏэн цӏыкӏущ. Абы и напротиву, абдежым де унэшхуэ где-то из 12 комнат щыта. Ар зекӏуэ ехапӏэу щыта абдежым дери. Си адэмрэ си адэм и къуэшымрэ, къуэш нэхъыжьым Мухьэмэд и цӏэу, абдеж псэуа. Си адэр бейм ящыщ, жари. Зэхэзехуэн ящӏа, репрессировать ящӏа. Апхуэдэу си анэ тхьэмыщкӏэри апхуэдэу яща, езыри апхуэдэу ящри, щыдахум щыгъуэ нэхъыжьыр, си къуэш нэхъыжьыр Мухьэмэдым и закъуэ къанэр, е тӏэкӏу сымаджэти, апхуэдизу хуземыхыурэ псори хигъэкӏуэда, унэри конфисковать ящри, сэ цӏыкӏуу къысысыжауэ сыжа машинэ зэрыдэм хуэдэу си анэм иӏауэ, и шыуанышхуэ из меди къысхэщӏыкӏауэ, си адэм абы имысту ялъымысын щхьэкӏэ зригъэзэкӏри джыдэкӏэ еуэри хузэмыбудауэ, а итӏура къэнэжауэ щыӏэр илъэп адрей псори конфисковать ящӏа, псори яубыда си адэр щыдашым щыгъуэ. Мухьэмэд тхьэмыщкӏэри куэду мыпсэужу сымаджэшхуэ хъури, сэ слъэгъуар ара сэ цӏыкӏуу дунейм ехыжа, и къуэри служить щыщу щыӏэу къэкӏуэжри ди дей зыкъомрэ щыӏа, и шыпхъу нэхъыжьыр Кӏуакӏуэ и цӏэу Кхъувэ цӏыкӏу дей абы щыдэкӏуэри абдеж щыпсэути, и шыпхъум дей кӏуэжри абы абазэу ари къишэри Иналыр абдежым дунейм щехыжа. Зекӏуэхэ адрей лъэпкъхэми хуэдэу ӏэщӏагъэлӏхэр, цӏыху цӏэрыӏуэхэр яӏэщ. Къащӏэхъуэ щӏэблэм я цӏэхэр лъэпкъ жыгым хатхэурэ я къуэпсыр яхъумэр, ягъэбагъуэр. Беслъэней къуажэм дэсхэщ Нэптыгъухэ. Зэрыжаӏэмкӏэ, мы жылагъуэр псэупӏэ щахуэхъуаращ я унэцӏэр къыщащтар. Абы теухуауэ хъыбар гъэщӏэгъуэн Нэптыгъу Рэмэзан къытхуиӏуэтэжащ. Къуажэм къыдыхьэри, къуажэм джэгу щыӏэу, адыгэ джэгухэр екӏуэкӏыу къахыхьэри зэкъуэшитӏыр. И собэм бэракъ пылъым дэкӏуейри, зэкъуэшитӏым языр. Бэракъыр къыпахри, ну, лӏыгъэ яӏэу апхуэдэу мысту щытэти. Бэракъыр къыпах, я бгъафэ далъхьэр, абы къыщекъукӏыжым щыгъуэ, Нэптыгъу къыфӏащри ара Нэптыгъу зэрыхъуар. А так, ну, нып дыгъу. И апхуэдэу къежьэрэ аби зэкъуэшитӏым дыкъытехъукӏа, унагъуэкӏэ унагъуэ пщыкӏубл иджысту дохъу. Мыдей дэсым хуэдиз зэхэкӏауэ, Эргын-Шыхьэр дэс сахарный заводым. Дызэӏыхьлы дыдэу дызы шыуан лэгъуп зэхэтхауэ апхуэдэ къабзэу дыдэс. Абы дэсхэр абы зэрыкӏуа хъуар ара, зауэ нэужьым по линии, по партийной линии Нур жо диӏэу, ди адэ къуэшу, ди адэшхуэм я къуэшу, абы ягъакӏуэри, а нефтебазэр полностью с нуля организовать ищӏри, а нефтебазэр абдежым де щызэӏуихыр, абы абдеж щылэжьа до последнего. Абдей бын хьэлэмэтхэр иӏэ, и къуэ, и къуэ нэхъыжьыр жьыуэ дунейм ехыжа, адрей и зы къуэр 52 годэкӏэ мыст Адыгэ-Хьэблэ райгазым и начальник райгазу лэжьа. Илъэситӏ мы гъэ ещанэ мэхъу ари дунейм зэрехыжрэ. Ар апхуэдэу тхэкӏа хъуа, абдей а нурым езы и къуэшхэрэ я бынымрэ ирищӏэхыжри, апхуэдэу гуэша хъуа. Сэ Шэхар Наптыгъухэ сащыщ. Абдей унагъуиплӏ дохъу. Рэмэзан жыхуиӏа райгазым лэжьар, ар си адэра. А нефтебаза, первую нефтебаза зыщӏар, ар си дедра. Так что сэри, ну, тӏэкӏуи фермер хуэдэу солэжьэри, так что ара ди ӏуэхур зытетыр. Шэхари дыдэс-тӏэ, икӏи дызэроӏыгъ, икӏи дызэроцӏыху. Нобэ гъащӏэр гугъущи, апхуэдэу лъэпкъыр узэрымыӏыгъмэ, ну, хьэлъэ. Хъунукъым, узэрымыӏыгъыу хъунукъым. Зы псалъэжь гуэрэ джыри, ну, щӏалэу соцӏыхужри, ар жысту жысӏэнутира. Зэрыжаӏэтэм, Наптыгъу ныбжьэгъу уиӏэмэ, жиӏа, и гур кърихынущ къыуитыну, ауэ къэбгъапцӏэмэ пхуигъэгъунукъым. Вот а псалъэр соцӏыхужри, вот ар жысту зыжысӏэнутира. Фи лъэпкъым тохуэ а псалъэр, псалъэжьыр. Ди лъэпкъым щхьэкӏэ жаӏэт. Наптыгъухэ къащӏэхъуэ щӏэблэм щапхъэ зытрахын я мащӏэкъым. Адэр революцэм де къыщыкӏэбдзэми, Наптыгъу Амин жо диӏа Бесланович. Первый секретарь комсомольской организации щыта, газетым и редактору щылэжьа Наптугов Амин Бесланович жо. Зауэми лӏыгъэшхуэ иӏэу хэта Наптыгъу Мамэтбий жо царская армие офицеру диӏа. Лӏы хьэлэмэт лӏыгъэри иӏэу. В общем, Киев де служить щищу и уже и къэкӏуэжыгъуэ хъуауэ. Мыстхъури гимназиер къиухауэ Ефросинья жо пщащэ бзылъхугъэ цӏыкӏу къыпэкӏэхуэри, тӏур зэдихьэхри ар къыздишэри къэкӏуэжауэ щыта. А Ефросиньем адыгэцӏысти къиштэр аби мыдежым де учительницэу лэжьа, бын хьэлэмэтхэр игъуэтыжа, кӏэлитӏрэ зы пщащэрэ игъуэтыжа. А Ефросиньер япхъу закъуэти, ядэри янэри, ну, дворянинхэти, я мысыхи мылъкусти фӏэхадзэр мыбы къыкӏэлъыкӏуэжауэ щыта. Къыкӏэлъыкӏуэжри, а бзылъхугъэр настолько апхуэдизымкӏэ мыст адыгэ диным къихьэ адыгэмызэ къиштати, мыпхуэдэ ар щыӏэкъым мыбыкӏэ жери, мыдей къуажэм къыдимыгъэтӏысхьэу мо къутыр цӏыкӏум зем мостовойм дежым де унисти къыхуащэхури, абы итӏысхьэжэри, дунейм ехыжыхукӏэ ар абдежым де исахэ. Абы Адэжьыкъуэ Асхьэд и Куклэ, Куклэ и цӏапэтэр Муслъимэт жо зы пщащэмрэ къуитӏымрэ иӏэти, Адэжьыкъуэр зауэм ауэ къызэрымыкӏуэу хэта, даже был представлен Герою Советского Союза. Де къэкӏуэжри, обкомым истым щылэжьа, увыӏакъым зы махуэм мис модежым де мы Краснодарский крайр, мы ди КЧМ-рэ зэхэзыхьэм лъэмыжыр, абы и фӏыщагъэ. Мо нэхъыжь щысыр ар зэгуащэ. И адэ Хьэсанэ зэшыпхъуитӏ мэхъу, шыпхъу нэхъыжьри Гъукӏэкъулэ нобэ фыздэщыӏам, Абдурэхьим и щхьэгъусэр ар дэ ди шыпхъу. И всю жизнь зэгуащэ больницэм, ди больницэм щылэжьа. Главврач истуи лэжьа, первую а зэманыр щыӏейуэ лъэс мыхъуу, зыгуэрым и щхьэ хэузыкӏын хуимыту лъэсу къибжыхьу, уей-уейу зэгуащэу, дригушхуэу диӏэ, зы щхьэмыпарэ, зи унагъуэ гузэвэгъуэкӏэ, ну, сымаджэ ӏуэхукӏэ зи унагъуэ имыхьарэ имыджарэ и цӏыхум. Пщӏэ къыхуэзмыщӏу, уасэ къыхуэзмыщӏ мы къуажэм зы нэрыбгэ дэскъым. Хэку зауэшхуэр къыщежьам япэу Беслъэней дэкӏахэм яхэтащ Наптыгъу Амин Забыт и къуэр. Абы и пхъум и унагъуэм щахъумащ и сурэтхэри дамыгъэхэри. Си адэ зауэм щыӏа, зауэм куэд щилъэгъуа, къэкӏуэжри, къэкӏуэжа ужькӏи унагъуэ иӏэу дыпсэуахэ, дипӏа, сэ спэмыкӏыу зы дэлъхурэ зы шыпхъурэ сиӏэ, пэмыкӏ фыз иӏэ, ахэр дунейм ехыжа. Дызэрылъэгъуахэ, зы махуи нэмыплъи зэттакъым, Алыхьым и шыкуркӏэ. Си анэри учительницэу лэжьа. Мыр си адэра, мыр Прагэ здэщыӏэм, мис мыр и гъусэу мы картэр сыт щыгъуи диӏэ, мыдей ордену хъуар полностью зетыкӏэ хэлъу. Наптыгъухэ я лъэпкъым лӏыгъэрэ хахуагъэрэ зезыхьа цӏыху куэд къахэкӏащ. Апхуэдэу етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм ди къэралыр зыхэта зауищми щыӏахэщ. Нобэ Наптыгъухэ унагъуэ пщыкӏублщ зэрыхъур икӏи ахэр зэрыцӏыхуу, зэрыӏыгъыу, зэрылъагъуу къокӏуэкӏхэр. Нобэ Беслъэней дэс унагъуэхэр я бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, нэхъыбэр унэжхэщ. Лъэпкъым я нэхъыжьхэм къызэраӏуатэмкӏэ, я адэжьхэр япэу мы щӏыпӏэм къэтӏысахэм яхэтащ. Урысыбзэкӏэ зызэратхыр Унежевы, ауэ адыгэбзэкӏэ я унэцӏэм и жыӏэгъуэ бжыгъэ щыӏэщ. Икӏи дыунэдж, икӏи дыунэж беслъэнеибзэм елъытауэрэ апхуэдэу докӏуэри, сэ сызыхуейрэ унэджыр къызытехъукӏауэ Къэбэрдей книгэми итыр, университет библиотекэм щӏэлъым зэритымкӏэ, ипэкӏэ ижькӏэ уӏэбэжмэ, адэ ижькӏэ уӏэбэжмэ, унагъуэцӏэ щыщымыӏам щыгъуэ, унагъуэ, общинэ, ахэр зэхэсу щыта къалъхуам къалъхужахэр япӏурэ. Япӏурэ зы ӏуэхугъуэм дэст, арщхьэкӏэ дунейр щыкӏуатэкӏэ цӏыхур лъэпкъыр куэд щыхъукӏэ чӏыгури макӏэ мэхъур. ӏэщыр здэбгъэхъуну иӏэн хуей щыхъукӏэ къуэджэ гъунэгъум кӏуэн хуейт. Къуэджэ гъунэгъум кӏуа нэхъ кӏалэхэм унэжьым дыкӏуэжыну жаӏэт. Ди адэжьыр тлъагъуну, ди анэжьыр тлъагъуну жаӏэурэ унагъуэцӏэ къыщемыжьам щыгъуэ унэжьыр абдей цӏыхухэм жаӏэу щӏадза, мар унэжь жаӏэу. Тхыгъэр щежьэм щыгъуэ унэжьыр апхуэдэу къэнауэ щыта. Бэгупсэр мис мыбдей дыздэсым къыщыкӏэдзауэ адэкӏэ къуажапщэра. Мыбдей къыщыкӏэдзауэ Советым нэгъунэ Тэстокъуэ, Тхьэстокъуэ. Адэкӏэ къуажэкӏэр Чотӏо Тэркъэнейхэра. И ди бзэри нэхъ зэтемыхуэу щытыр къуаджэ куэдым къыхэкӏа. Зы къуаджэкъым дэ дыкъызэри дыщыкъэтӏысахэр. И къуажэкӏэ унэжьхэм щыкӏэ мэпсалъэ, щэ жаӏэ. Дэ къуажапщэм чэ жыдоӏэ, сыту жыдоӏэ макӏуэ. Кавказской войнам щӏимыдзэ кӏыщ, къуэш гуэрхэри Къэбэрдей кӏуахэр. Къуэшу кӏуахэр абы къинауэ Малый Кабардам ис. Унагъуэр где-то 30 мэхъу, 30, 30. И Большая Кабарда около 90 унагъуэ ис. Беслъэнеймкӏэ къэзгъэзэжынхи, Беслъэнейм зэкъуэшищ къыдыхьа. Апхуэдэу къежьэ довоенные годы. Зэкъуэшищ къыдыхьар зыр Мэзылӏкӏэ еджэт Исхьэкъ и цӏэр. Етӏуанэрейр Дзэгъащтэ. И ещанэрейр Бэвыкъуэ. А зэкъуэшищырати, Исхьэкъыр къытехъукӏауэ Кърохэр. Абы сэ сцӏыхура псори жысӏэнумэ, Тӏыхъуэ Хьисэ, Къамбот, Мыхьэмэт Нарыч жор. Нарычым къытехъукӏыжауэ Ислъам сыт жору макӏуэ. Ну, тӏэкӏу тӏэкӏу мы сыӏэбэнхи мы Исхьэкъыр етхуанэ, еханэ поколенэу ар къыдыхьауэрауэ щыт. Дзэгъащтэхэ унагъуэу Нухь, Хьуд, Мэхьмуд, Мэсхьуд. Абы къытехъукӏауэ къокӏуэ. Мис мы щӏалэр абы я представитель. Мыр сэ сэра, мыдрей Бэвыкъуэхэр къуажэкӏэ унэжьэра. Къуажэм около 70 чем-то дворов дэс унэжу. Адыгэ беслъэнейхэм къинэмыщӏауэ мыбдеж зэхыдох нэгъуей щыӏэу. Хэт ахэр? Нэгъуей унэжьхэр мы урысыбзэкӏэ ятхыну щадзым щыгъуэ ар унэжти, унэдж беслъэнейти, унэджу унаджэу ятха. Дэ мыбдежым де дызэратхар унэжьу датха, унэджуи датха, щхьэ зэрыхуейуэ ятха. Ахэри дэдей къудамэкӏэ. Адыгэхэ. Адыгэ. Мыбыкӏэ къыдэкӏахэр. А-а, дэдейхэм ящыщ. Ауэ ари хуэмурэ нэгъуеибзэри яцӏыху, адыгэбзэри яцӏыхуу къэнауэ щыт апхуэдурэ унагъуэ хьэлэмэтыр дэсэ. Зэроцӏыхуэ, Турцием унэжьу кӏуэжауэ около 100 дворов дэс унагъуэ. Къокӏуэ, ари кӏалэр къокӏуэ долъагъу. Америкэмкӏэ дэс. Тхьэмыщкӏагъэм ахэр здимыхуа щыӏэм Израилымкӏэ ис, дэнкӏи ис. Арауэ мис иджы Алыхьым шыкуркӏэ ди сабий допӏыжхэр, ди бын, ди внукхэр долъагъухэр, сэ сцӏыхур допсэу. Леонид зэрыжиӏэмкӏэ, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и 20 гъэхэм унэжхэ я унагъуипщӏым щӏигъу зэхэзехуэн ящӏахэщ. Абы ящыщу куэдыр Сыбырым икӏуэдащ. Ауэ сыт хуэдэ зэманым, сыт хуэдэ гугъуехь ямышэчами, унэжхэ я лъэпкъыр нобэ йофӏакӏуэр, цӏыху цӏэрыӏуэ куэди яхэтщ. Дунейм и дэнэ щӏыпӏэ къыщымыхутами, къызытехъукӏа лъэпкъым и пщӏэр нэхъ лъагэу къызэраӏэтыным хущӏэкъухэу мэпсэухэр. Беслъэней къуажэм дэс Къардэнхэ ӏэщӏагъэ куэдым хуэгъэпсауэ, диным, щӏэныгъэм дихьэххэу щытхэщ. Уеблэмэ, я лъэпкъ тхыдэри зэрахъумэным хущӏокъухэр, ехъулӏэныгъэ зиӏэ я нэрыбгэ къэс ятеухуа хъыбархэр къаӏуатэмэ яфӏэфӏу, зэрыӏыгъхэу къокӏуэкӏыр. Зэрыджаӏэмкӏэ, зэкъуэшитӏым къатекӏауэ джаӏэ, мис мыдей Къардэн къуаджэкӏэри, Къуэдзэныкъуэ дапщэри псори къызыхэкӏар арауэ джаӏэ. Абы къатехъукӏыжахэр дэ хуабжьу дахуэарэзы, дэ ди нэхъыжьхэу Сэ иджыпсту къезбжэкӏын Къардэн Хьэджысмел. Псори дыкъызытехъукӏыжар мы Къардэнхэр мыдей столым кӏэрысхэр фактически ара. А Къардэн Хьэджысмел езым илъэсищэрэ илъэсищрэ къигъэщӏа. Абы и ӏэкӏэ ища унэжьыр иджырикӏи мыдей дэт мы пкӏантӏэм. Сэрикӏи мыдей мы пкӏантӏэм сыдэсу щыта. Дадэ Унэ ищри унагъуищ игъэтӏысхьат абы. Зы и къуэш Абдулыхь, адрей и къуэш Долэт и сэ си адэ Адылджэрий. Ну, иужькӏэ Адылджэрийр зауэм хэкӏуэда, минрэ щибгъурэ пщӏиплӏрэ тхурэ гъэм, извещение къыщыдатым, си анэм и адэм дичэжри, абы дипӏыжа, дригъэджа, Дэ ин дыхъуху, институтым дыщӏыхьэху, псоми абы фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ, ар Исламов Амин. Жысӏэну сызыхуейрра, а Исламов Аминыр езы къызыхэкӏар урыс. И унагъуэкӏэ мыдыс урыс мыдысей дэ дыджоӏэ, абыхэм я дей церковная приходская школа. Абдей седжу жиӏа, Силъагъу хъутэкъым джаӏэ дезыгъаджэм. Къуейщӏейуэ щыт, иджыри апхуэдэурэ бжэкъуагъым къиуву, апхуэдэу гугъу иригъэхьу щытти, яжриӏа и адэ-анэм, фӏэкӏа сыкӏуэжынукъым, седжэжынукъым а сыздеджэм жери. Иужькӏэ еуэр аби езыр сабийуэ къыткӏэкӏри, Къакӏуэрэ мы лъэныкъуэмкӏэ Беслъэней къуаджэм дей къыщыхута. Джэдырхэ Умар жоуэ лӏыжь щыӏам абы къыпэкӏэхуэри япэ дыдэ, абы иричалӏэри, абы япӏа ин хъуху. Ин щыхъум адыгэ пщащэ кърагъачэри, и мыдей унэ ирищыхьри, в общем, сэ си анэри, си анэми зы шыпхъу иӏа, Хъаджэт жоуэ, абыхэм дакъытехъукӏыжа. Иджы Къардэн лъэпкъым я нэхъыжьу мыбдей фӏы хужаӏауэ, дэри тхуэарэзыуэ дэсхэр сыкъытепсэлъыхьын. Къардэн Хьэджысмел Абдулыхь абы и къуэш, Къамбот, Тӏырэ, Ислъам, Тембот, Исмэхьил, Саид, Адылджэрий, Гъаний, Джэбар, Азэмэтджэрий, Хьэджыбэчыр, Хьэджы Умар, Риза, Хъусин, Хьэсанэ, Аслъэнбэч. Иджы а псори уакъытепсэлъыхьыну хьэлъэ, ауэ сэ сыкъызытепсэлъыхьынур нэхъ сэ сцӏыхур Къардэн Хьэджысмели, Хьэджысмел езым и сурэткӏэ кӏалэшхуэу, дахэшхуэу, езыр Нэмэз ищӏу, кӏымахуэм джэдыгу хужьышхуэ щыгъыу, езыр кӏалэ дахэшхуэрэ хьэблэр и гъусэу фонарь апщыгъуэ свет щыӏэтэкъым. Мэжджытым кӏуэхэт, нэмэз ящӏт. Сэ куэдрэ сыкӏэлъадэт, дадэ, дадэ жысӏэу сыкӏэлъати, соцӏыхуж зэ зы къэрэндаш къызитауэ щыта, уэ уеджэну жиӏа, мис мыбыкӏэ тхыуэ зегъасэ, жери апхуэдэу къызжиӏэу. Езы сэ зэрысцӏыхужрэ, Ну, илъэсищэм къехъуауэ псэурэ пэт, нэгъунджэ зыӏуилъхьэтэкъым. Къурӏэн еджэт, атӏанэ пхъашэт, къэнджэл телъхьэт, дзэӏучт. Ну, псоми хуэгъэзауэ, апхуэдэу цӏыхуфӏу, даже сэ Карачаевск сщеджэм, антологие Кабардинской литературы жоуэ книгэ гуэрэ къыспэкӏэхуэри, абы седжати, абы къыспэкӏэхуа статья. Тхьэстыкъуей къуаджэ дэс Къардэн Хьэджысмел кӏалэм и лъакъуэ къутауэ шыкӏэ къупщхьэ дигъакӏэри, хирургхэм отказаться ящауэ ямыгъэхъужыфу абы игъэхъужауэ ар ит статья абы. И сэ слъагъупауэ сыщыта, врач ӏэмэ къыкӏэлъыкӏуэт, Ставрополь къикӏауэ, мис апхуэдэ къупщхьэ къутахэм сытхэм щхьэкӏэ консультацэ ӏахыу, даже зэ зы врач гуэрым идачри. Езыр яубыда фӏэщри шынэжауэ мыткӏэ гъуэмылэ сыми хуагъэхьэзыру къыбгурыӏуа. Тхьэмахуэкӏэ къэтауэ къэкӏуэжа, лечить ирагъэща езым я сымаджэ гуэрыр. А дэ ди нэхъыжьхэм къакӏэлъыкӏуэу, етӏуанэу сызытепсэлъыхьыну сызыхуейхэм Къанщобий Къардэн. А кӏалэр ди къуаджэм нэхъ пасэу Москва кӏуауэ еджахэм ящыт. Къардэн Къанщобий, Къардэн Рэмэзан, Къардэн Симэ. А Къардэн Рэмэзаныр Тимирязевская академиер къиухри, мыдей къэкӏуэжри директор совхозуи лэжьа, Краснодарский крайми лэжьа, иужькӏэ завод гидропневромалым экономисту абдей пенсие ирикӏуа. Нтӏанэ сызытепсэлъыхьыну сыхуей Михаил, Къардэн Мишкэ. Къардэн Мишкэ япэ дыдэ мыдей учительницитӏ къэкӏуауэ щыта школым, Лисиченкэ Еленэ Ивановнэ и Заволокэ Валентинэ Федоровнэ. А нэхъыжьыр, Лисиченкэ Еленэ Ивановнэ, а адыгэ кӏалэм дихьэхри, Мишкэ къишауэ щыта. Иджы абы къатехъукӏыжауэ кӏалитӏ иӏэ, Юрэрэ Аликрэ. Алик Черкесск дэс, Юрэ ди къуаджэ дэс. Ар и къуэри къэкӏуауэ мыбдеж щыӏэ иджы нобэ, Артур. Мы Къардэнхэ я лъэпкъым я щытыкӏэхэр, сытхэр, ӏыхьлыгъэ зэрызэхуисыр трихауэ ар абы и труд кӏэрылъ мыбдеж. Етӏанэ сытепсэлъыхьыну сыхуей отдельно Хьэсэнбий Къардэн, мис а Ленинградский эшелоныр зытха пьесэр. Абы дэ ди къуаджэр хэӏукӏыӏу ища зэрыкъэралу, даже зарубеж жыхуэпӏэм хуэдэу. Нэрыбгитӏ ди къуаджэ мы Къардэнхэ къащта. Къардэн Тутэхэ Кананчик Михаил джоуэ Белоруссием щыщ кӏалэ дэри дыпӏыжа Къардэн сэ си дедушкэм и дей, ари совершеннолетний хъуху щыӏэри, иужькӏэ армэм ячэри, иужькӏэ письмо къитхмэ нитхыурэ Белоруссием город Слуцк дей дэсхэт ахэр, енэ дыдэр къигъуэтыжа. Еуэри письмо къитха ди къуаджэм. Мыпхуэдэу сэ сызыпӏахэр дэсыжмэ, мыпхуэдэу Тамарэ, Хъаджэт, зыгуэрым мыст хуэфщӏ жери. Письмор къакӏухьурэ мыбдей почтальоным къызжиӏа, сэ мыпхуэдэу Алий жиӏа, письмо гуэрэ щыӏей жиӏа, зэттыну тцӏыхукъым жери, нтӏэ сегъаджэ сэри сыщеджэм, Кананчик Михаил жэуэ щытым, сощӏэ сэ мыр си знакомыщ, соцӏыхухэ, дэ дыпӏа кӏалэра, сэри старикри апщыгъуэ псэут. Бабушкэри псэут, зекӏэ зэхэзгъувэ, карт трезгъэхрэ аби Белоруссием езгъэхьа абыхэм я дей. Щезгъэхьым езыхэми и фотографие кърагъэхьа, езыхэми пхъуитӏ иӏэтыр, дэ ди дадэми пхъуитӏ иӏэтыр. И кърагъэхьри абдей ди зэпыщэныгъэр абыкӏэ едгъэжьэжа. Къардэн унэцӏэ зезыхьэхэр адыгэ лъэпкъым куэду къытхэтщ. Уеблэмэ Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгэ Республикэми щыщыӏэ къуажэхэм Къардэнхэ здыдэмысыр мащӏэщ. Къапщтэмэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми а унэцӏэр зэрахьэу урехьэлӏэр. Беслъэней дэсхэри, адрей къуажэм дэсхэри фызы лъэпкъыу щыт. Лъэпкъкӏэ зы Къардэн, ауэ дызэщхьэщокӏыр. Мыбы дэсу хъуар къызытехъукӏар пэмыкӏ, мор къызытехъукӏар пэмыкӏ. Ну, дызэпэкӏэ хъумэ, дызэунэкъуэщ жыдоӏэ нэхъ гъунэгъуу апхуэдэу дызэхущытэкъым. Ауэ вот Дохъушыкъуей дэс Къардэныр, ар дэ дей дыдэхэ. Къардэнхэ псори къапщтэмэ, дэ ди Карачаево-Черкесием дей куэдыфӏ щыӏэ. Дэ ди къуаджи къапщтэмэ, унагъуэ тӏокӏрэ блырэ дэс. Абы пэмыкӏыжу Къардэнхэм езым я менталитет яӏэж. Къардэн Мурат и адэм и адэмрэ дэ ди дедушкэм и адэмрэ зэкъуэш дыдэ. Дохъушыкъуей дэсхэр. Къардэн Алии Хьэзраили я гуащӏэ халъхьащ Беслъэней щӏэблэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным. Тӏури илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ къуажэ еджапӏэм щылэжьахэщ. Сэ сыкъапщтэмэ школым 47 леткӏэ сылэжьа. Из них 27 директором школы. Куэд ебгъэджауэ къыщӏэкӏын. Еджауэ къыдэкӏауэ хъуар почти си ӏэбжьэм икӏа. Беслъэней дэс Къардэнхэ иужьрей зэманым зы ӏуэху хьэлэмэт къадокӏуэкӏ. Махуэщӏхэр щагъэлъапӏэкӏэ топ ягъауэр. Ар зи ӏэрыкӏыр Къардэн Русланщ. Санкт-Петербург къыхурагъэхьа тхылъхэмкӏэ Пётр Езанэм и зэманым единорогкӏэ зэджэу щыта топгъауэм трещӏыкӏыр. Апхуэдэ ӏэщӏагъэ зиӏэ, дауикӏ, Ищхъэрэ Кавказым ущрихьэлӏэнукъым. Мы къызэрызгурыӏуэмкӏэ, Къардэнхэ куэд ӏэпэӏэсэу, сурэтытхыу, сурэтыщӏу куэд къыфхэт. Нтӏэ, мис Алик зэрыжиӏам хуэдэу, дэ а жьыхэми тепсэлъыхьа сэ, сэ си лъэныкъуэмкӏэ ӏэщагъэ зиӏэхэм сытепсэлъыхьын, зэдэлэжьауэ, мыдей Къардэну Беслъэней къыхэкӏауэ, Къардэн Юрэ Къэхьар и къуэ, Къардэн Артур Юрэ и къуэ, сэ Къардэн Руслан Мухьэмэд Мырзэ срикъуэ. Нтӏани Черкесск дэс, ари си адэ къуэшым и къуэу пенсием кӏуауэ, ари оформителу Къардэн Миш Михаил Хасамбиевич, ари художник оформитель бэлыхьу, учителю, в общем, лэжьа абдей Черкесск, Черкесск дэс ар. Адэкӏэ нэхъыжь, нэхъ историекӏэ сэ си лъэныкъуэмкӏэ Дикая дивизием хэта Карданов Бекмурза Къасботович. Гъукӏэхэ я кӏалэр и гъусэ ари Беслъэней. Адэкӏэ сэ си гъунэгъу дыдуху дэ унагъуэм къытекӏахэр мис мыр. Аслъэныр нэхъыжьра, Бэчмырзэ, Фатӏимэт, Гъэжыхъан, Абдулгъэни, Адылгъэни, Махьмудым и фотографиер диӏэкъым, а мыдрейхэр зекӏар. Дэ ди лъэпкъ дыдэу сэ си гъунэгъу дыдэхэр мис мис си дедушкэхэра. Си адэр мис зауэм хэта, после ранения был контужен и мис къатӏупщыжа. Мыр Азэмэтра, абы къыкӏэлъыкӏуэра. НКВД-м щылэжьа подполковник в запасе зауэми хэта, орденоносец, орден Красной Звезды иӏэ. Мыдрейр Хьэсэмбийра. Хьэсэмбийр мис а пьесэр первый Ленинградский эшелоныр зытхара, мис зауэми хэта, орден Красной Звезды, орден Красного Знамени иӏэ, орденоносец. Къардэнхэ я нэхъыжьхэм къызэраӏуатэмкӏэ, зытет диным сыт щыгъуи хуэпэжу, къабзэу зэрахьэу къокӏуэкӏыр. Рамазан, мыхэр сыт Къурӏэн уеджэура? Мыр Къурӏэн Дауэрэ ди къыпӏэрыхьа? дадэ и Къурӏэныр, мис мы си адэ зэрихьа. Апщӏондэху еджа тӏури дэ. Илъэс дапщэ хъууэ пӏэрэ-тӏэ мыр? Мыр къэцӏыху ди дадэ 102 года къигъэса, 53-м лӏа. Беслъэней къуажэм и тхыдэр хъумэным хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏахэм ящыщщ тхыдэ щӏэныгъэхэм я кандидат Къардэн Хъусен ипхъу Ася. Щӏэныгъэлӏым къыдигъэкӏащ къуажэм теухуа тхылъ купщӏафӏэ. Апхуэдэу Беслъэней дэс Къардэнхэ къызыхэкӏа лъэпкъыр ягъэбжьыфӏэу, зэрыӏыгъхэу, зэгурыӏуэу къокӏуэкӏыр. Япэрауэ, Уэхъутэхэ къапщтэмэ, Уэхъутэ лъакъуэцӏэр Беслъэнейра зыдэсыр, Беслъэнейра къыздыдэкӏыр. Нэгъуэщӏ къуажэхэм дэскъым а псалъэм щхьэкӏэ Къардэнхэ къапщтэмэ, къуажэ къэс къэбгъуэтыну Къардэнхэ. Нэгъуэщӏ унагъуэцӏэхэр адрей къуажэхэм куэду къыщыбгъуэтыну. Уэхъутэхэ ущылъыхъуэкӏэ Уэхъутэхэ здэбгъуэтынур Беслъэней закъуэра, Беслъэней закъуэра къыздыдэкӏыр. Уэхъутэхэ япэ дыдэу я хъыбар къызэрекӏуэкӏыр Уэхъутэхэ я унагъуэцӏэр нэгъуэщӏт. Лӏыщэ, Лӏыщэхэ яуэ, арат унагъуэцӏэу зэрахьэр. Лӏыщэхэм я хъыбарыр куэд къэнэжауэ щыӏэ, лӏыщэхэм лӏыгъэу зэрахьар, цӏыхугъэу зэрахьар мы Иужьрей зэманым епхакъым адэ ижь-ижьыжкӏэ пщӏэ къыхуащӏу, мис апхуэдэу Лӏыщэ Саудин жэуэ псори Лӏыщэхэр псори къызытекӏар Лӏыщэ Саудин. Коленэ тӏокӏрэ пщырэ хуэдиз зэхуэсхьэсыжа. Япэ дыдэу къызэрыкӏидзэр Лӏыщэ Саудинра. Лӏыщэ Саудиныр иужькӏэ хуэмурэ макӏуэри, Лӏыщэ Саудиным и бынхэм ящыщ, и къуэрылъхухэм ящыщым зым де къыхедзэри Уэхъутэ, Уэхъут, Лӏыщэ Уэхъут жэуэ къокӏуэри, а Лӏыщэ Уэхъутым къытокӏри Уэхъутэ унагъуэцӏэр къащтэри, Итӏанэ хуэм-хуэмурэ унагъуэцӏэр зэрыщыту къалъосри, Уэхъутэ унагъуэцӏэр мис апхуэдэу къащтэри, лӏакъуэм и унагъуэцӏэр Уэхъутэ мэхъур. Уэхъутэхэ Беслъэней дэс нэхъ лъэпкъышхуэхэм ящыщхэщ икӏи къуажэми адыгэ лъэпкъми хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа цӏыху куэд къахэкӏащ. Пщӏэжыну лӏы хьэлэмэт ар Уэхъутэ диӏа, икӏи писателу, икӏи главный редактору Черкес плъыжь жэуэ щыӏам щыгъуэр адыгэ уэрэдым Уэхъутэ Анзор первэ дыдэу ара главный редактору щытар. Уэхъутэ Абдулыхь фэ фоцӏыхухэи знаменитый писатель, лауреат премии. Куэд еджагъэшхуэӏэми хьэлэмэту учителу лэжьа, куэд щӏапӏэ. Уэхъутэ Мухьэмэд жыпӏэн, аргуэру Уэхъутэ Мухьэмэд жыпӏэн. Тхыдэм уеплъыжмэ, беслъэнейдэсхэм я дей я гъащӏэм а нэхъ гугъуехь щыхуэзэм и деж тхьэмадэу къуажэм тетар сыт щыгъуикӏ Уэхъутэ ящыщщ. Псалъэм щхьэкӏэ мес Уэхъутэ Мырзэбэчыр зауэм гуащӏагъэ щекӏуэкӏа зэманым, 42 годым, лӏыжьхэр зэхуэсри, лӏыжь къуажэм дэс нэхъыжьхэр зэхуэсри Мырзэбэч елъэӏуа. Мыбы немыцэхэр къэкӏуэну, немыцэхэр къакӏуэмэ, къуажэр, къуажэм куэд хэкӏуэдэну, абы щхьэкӏэ дынолъэӏу уэ и унафэщӏу къытеувэ жари, Уэхъутэ Мырзэбэчыр къуажэм и тхьэмадэ ягъэуври, къуажэм и мызакъуэу журт сабийхэр зэрыщыту зыхъумар Уэхъутэ Мырзэбэч. Абы и фӏагъ. Бзылъхугъэхэми сытми я гукӏэгъуныгъэкӏэ, я лӏыгъэкӏэ, я хьэлэлагъкӏэ нэрыбгэ щэщӏрэ тӏурэ официальнэу япӏыжа къуажэм и дей. Ахэр зэрыщыту журт сабийхэу я сурэт къудейкъым, я унагъуэцӏэкӏи сыткӏи уеплъмэ, зэрыжуртыр наӏуэу щыту, апхуэдэу а зэманым ар журт сабийхэр пхъумэныр, журт сабийхэр бгъэпщкӏуныр ар хуабжьу хьэлъэт икӏи шынагъуэт. Немыцэм зэтраукӏэт езы журт сабийхэм пэмыкӏыу а журт сабийхэр зыхъумэри зыгъэпщкӏури зэтраукӏэу щыта. Апхуэдэ зэман хьэлъэм и деж беслъэней бзылъхугъэхэри анэхэри хуабжьу цӏыхугъи лӏыгъи къакъуэкӏа. Къакъуэкӏри, сабийуэ къуажэм къыдыхьауэ хъуар зэрыщыту япӏа езым я быным яхуэдэ. Уэхъутэхэ къапщтэмэ, куэд дыдэр, куэд дыдэр егъэджакӏуэ, тхакӏуэ. Журналистикэм хэтхэу мис апхуэдэу я гупсысэкӏэкӏэ, я ӏуэху зехьэкӏэкӏэ, итӏанэ хыхьэхэкӏ яӏэу мис апхуэдэу Уэхъутэхэр къекӏуэкӏа. Гулъытэ хухэха хуэфащэщ адыгэ литературэм и зэхэублакӏуэхэм ящыщ Уэхъутэ Абдулыхь. И ӏэдакъэщӏэкӏ купщӏафӏэхэмкӏэ абы хуэлъэкӏащ лъэпкъ прозэми усыгъэми заригъэужьын. Адыгэ ӏуэрыӏуатэр и лъабжьэу Уэхъутэ Абдулыхь къыдигъэкӏащ Джатэ гъуэзэджэ, Шэрджэс таурыхъхэр тхылъхэр. Беслъэней къуажэм и тхыдэм зи цӏэр хэзытхахэм ящыщщ жылагъуэ тхьэмадэу илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ лэжьа Уэхъутэ Япон Бэвыкъуэ и къуэр. А зэманым къриубыдэу къуажэм зэхъуэкӏыныгъэфӏхэр къекӏуэкӏащ. И адэм и щапхъэм щӏэту къэтэджа Япон ипхъу Франческэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэс ӏэтащхьэм и администрацэм и унафэщӏым и къуэдзэщ. Беслъэней къуажэм и цӏэр жыжьэ зыгъэӏуа адыгэ лъэпкъым хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏ Уэхъутэ Александр фӏыщӏэ куэд хуэфащэщ. Апхуэдэу зыхуеджа ӏэщӏагъэхэм ехъулӏэныгъэ лъагэхэр зиӏэ цӏыху куэд къахэкӏащ Уэхъутэхэ я лъэпкъым. Лахъухэ я тхыдэр къыщожьэ хы Фӏыцӏэм ӏуса адыгэ къуажэ. Зы къуажэм дэсу щыта я унэцӏэр Лот. Ало къуажэшхуэр къуажэшхуэу щыта и а зы унэцӏэр нэхъ дэмысу. Я нэхъыщхьэм апхуэдэу унафэ ещӏ. Мы Ло унагъуэцӏэр тӏууэ гуэшын хуей жери. Арати, къуажэдэсыр тӏууэ егуэшри къуажэ лъэныкъуэм Лахъу унэцӏэр ирет. Къуажэ лъэныкъуэм Ло унэцӏэр къонэ. Иджы а Лахъу унэцӏэр зэритам я лъэпкъым щыщ мы ди псы ӏуфэмкӏэ къокӏуэхэ. Тхыдэм зэрыжиӏэмкӏи, ди нэхъыжьэм зэрыжаӏэмкӏи, абыкӏэ къикӏам ди лъэпкъыр къыхэкӏауэ жаӏэ. Си пхъур зэлъэӏури, мыра дамыгъэ тщӏыну жари газетым къытрагъэдзауэ щыта. Адэкӏэ-мыдэкӏэ къэсшыпахэ. Къуажэр къэтӏысыжа абы яхэту Булесым и адэр абы къэкӏуа. Абы дыкъытехъукӏа, къэпсэуа, анэдэкӏуэу кӏуэжа, и адэр ямыӏэжу, анэдэкӏуэу бзылъхугъэр кӏуэжри, абы къытехъукӏауэ унагъуэцӏэ дэс Лахъу. Раскулачить ящӏ, апхуэдэу мысхъути, и къуэр рахури, и къуэр Пермскэ областым, Урал дэ аракъэ-тӏэ, Пермскэ областым председатель хъури абдей къуажэм Лахов фӏамыщыжу, Лаховской фӏащыжауэ апхуэдэу абдей мис къуажэ иӏэ. Лахъухэ лъэпкъым нобэ я нэхъыжьыр Александрщ. Къуажэдэсхэми и унэкъуэщхэми ар къызэрацӏыхур Шурэщ. И щӏалэгъуэм абы спортым ехъулӏэныгъэфӏхэр иӏащ. Хуиту бэнэкӏэмкӏэ и мастерщ, хьэлъэ къэӏэтынымкӏэ кандидат в мастера спортэщ. И гум къызэригъэкӏыжымкӏэ, и щӏалэгъуэм зыхэта зэхьэзэхуэм абы алэрыбгъум къыпэщӏэтащ Лахъу унэцӏэ зезыхьэ. А Сыбыр сыт зи гугъу сщӏыр сэ университет къэзуха ужькӏэ абы сыщыӏахэ. Даже ковёрым къыспэкӏэхуа якут Лахов унэцӏэу. Лахъу куэд ӏей щыӏэ спортсмену, ахэр урыс Лахъу унагъуэцӏэ. Лахъухэ я лъэпкъым жылагъуэ бэдаущ лэжьыгъэм, мэкъумэшым, егъэджэныгъэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа цӏыху куэд къахэкӏащ. Нобэ Беслъэней къуажэм и жэмыхьэтым пщӏэ къыхуащӏу яхэтхэщ Лахъу Шури, Лахъу Мухьэмэди. Лахъухэ фи тхыдэ зэхуэфхьэсыжауэ хъыбархэр фцӏыхуу щытщи, хэт ар зэхуэхьэсыжыным зи пщӏэнтӏэпс хэзылъхьар жытӏэн, абы елэжьар хэт? Кӏэкӏыу жыпӏэнумэ, езы Шурэ хуабжьу и мызд хэлъ. Тӏанэ мис Амини апхуэдэ къабзэу. В основном къапщтэмэ, дэ мис мыбдежым къекӏуэлӏауэ нобэ щысхэм хуабжьу тхуэщэр тщӏа, тхузэфӏэкӏымкӏэ тхылъхэр зэхуэтхьэсыжа, сэ схуэнэхъыжь дяпэ итахэм дачэнджэшурэ, сэ сцӏыхур абыхэм дапсалъэурэ, абыхэм къыджаӏэхэри дытхыжурэ апхуэдэурэ зэхуэтхьэса. Ну, псори тхузэфӏэмыкӏагъэнкӏи мэхъу, ауэ хъуну Алыхьым и шыкур къуажэм унагъуэ бжыгъэри фӏыуэ дыдэс, дызэрыӏыгъ, дызэролъагъу, псоми пкӏэ зэхуэтщӏу дызэщымыгъупщу апхуэдэурэ ара зэрыщытыр. Нобэ Беслъэней дэс лъэпкъ нэхъ инхэм хабжэр Лахъухэ. Къуажэм щопсэур унагъуэ 303. Нэгъуэщӏ жылагъуэхэм дэсхэр зэхэту унагъуэ 403 мэхъу. Къанщобий-тӏэ, Шобанхэ я теухуа хъыбар къытхуэӏуэтэж, дауэ Беслъэней фыкъыдыхьа хъуа? Хэтхэ фыкъытехъукӏа, дэнкӏэ фыкъикӏа? Дэ Адыгейм къикӏа Шобаныр дыкъызытехъукӏар Ильяс и цӏэу зылӏ и закъуэу мыдей къыдыхьа къуаджэ щысыху. Ильясыр сэ си адэшхуэм и адэшхуэ. По-моему, мыс лъэпкъкӏэ бжьэдыгъут езы, абы Шобэнхьэблэ джо къуажэ щыӏэ Адыгейм. Ар мис мы Краснодарское море щрагъахъуэм абдей ар псори къыдагъэкӏыр Адыгейск яща. Ти, мы иджысту карта автомобильных дорог 70-х годым иӏэм а мыстыриткӏэ щэджыри. В основном Шобан адэсэтэр абы Шобэнхьэблэ джо. Абы дыкъикӏа, Къардэнхэ япхъу къича. Ди и къуищ игъуэта, а къуищым псори абы дыкъытехъукӏа. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, Къэбэрдеймкӏэ дэсхэкъым Шобанхэр, Адыгеймкӏэ дэсхэр, фызэкӏэлъыкӏуэу щыт. Адыгейск жыхуиӏэм дэс. Ди адэр абыкӏэ кӏуауэ, ӏуэху гуэрэ щхьэкӏэ благъэ ӏуэхукӏэ кӏуа сытауэ, зэрышобаным къацӏыхури, Шобан абдей къыпэкӏэхуэжри, ар жиӏэжу зэхэсщӏыкӏыж сэ. Хуабжьу ягъэхьэкӏауэ щытат дадей иджари Шобан апхуэдэу. Къанщобий къызэрытхуиӏуэтамкӏэ, Беслъэней жылагъуэм щыщ Шобанхэ я лъэпкъыр инкъым. Унагъуипщӏ къуажэм дэсщ, унагъуитху Черкесск, Москва унагъуищ, Сочэрэ Рязаньрэ унагъуэ зырыз. Апхуэдэу, Шобанхэ я унагъуэ 90-р дэнэ щӏыпӏэ къыщымыхутами, зэрыцӏыхухэу зэрыӏыгъхэу щытхэщ. Къанщобий и щӏалэгъуэм лъэкӏыныгъэ иӏащ къалэшхуэ дэсыну, ауэ Харьков политехническэ институтыр дамыгъэкӏэ къиухри, куэд дэмыкӏыу адэжь лъахэм къигъэзэжын хуей хъуащ. Къуажэм дэта заводым технологыу къыщыщӏидзэри, унафэщӏ ӏэнатӏэм нэсащ. Нобэ пенсым зыщегъэпсэху и бынхэм къащӏэхъуахэм и гур хагъахъуэу. Ди унагъуэм ди адэр все время мы къуаджэм завод еще до войны апщыгъуэм артель и цӏэт ар. Абдей щылэжьа сыта. Дэри ди адэр здэкӏуам заводым дылажьэурэ зэрыунагъуэу лэжьа. Мусэ, Чобан Мусэ, Муса Рамазанович мыст зам облплановой комиссии жиӏэу апхуэдэу илъэс куэдым дей главный экономисту заводым лажьэри ар абы ячэжри абдей апхуэдэу лэжьа. Абы и пщащэ цӏыкӏу Москва дэс кандидат медицинских наук хъуа апхуэдэ. Лъэпкъым щыщу зауэм щыгъуи лъэпкъыр инкъым, нэрыбгих хэкӏуэда. Сэ си адэм, си адэм мыст иӏэт, бронь иӏэт, шахтерт, мыбдей шахтэм лэжьа и зрениекӏэ фӏытэкъым. А си адэ къуэш нэхъыкӏэ фызи къимычауэ школми фӏыуэ еджа Хьэмзэт жиӏэу. Без вести дгъуэтакъым, имыс зыщӏыпӏэ дей здэкӏуэдаи сыти дгъуэтакъым. Езыр фӏыуэ зэреджэм щхьэкӏэ курс младших офицеров жиӏэу абдей кӏыхьэри, абдей еджэу немыцэр жьыуэ къынэса раньше времени мор, абдей кӏачри зэуэ фронтым ячэри и следри дыцӏыхукъым. Адрейуэ зауэм щыӏэу зы нэрыбгэ, по-моему, къэкӏуэжа дэ дей. Беслъэней и цӏэ къызэрыӏурэ Хъыдухэ унагъуэцӏэр Беслъэнейм яхэт. Япэ Лабэ ӏуфэ ӏусу щыта Беслъэней лъэпкъыр инт. Сэ сцӏыхуу къуажих хъууэ Лабэ ӏусахэ. Яужьым Невинкэ Тэкрэкум иныкъуэр къахэкӏри Невинкэ де тӏысахэ. Абы къикӏыжри Малатегинкэм, Краснодарский крайм, Малатегинкэ иджысту здэщысым станицэм де абдей иса. Абы а местэм икӏри ди мыбде дыкъэзышэжа Хьэжы Къаздэхъу Хьэжырэ Хьэкъарэ Хьэжырэ жоуэ ди нэхъыжьхэр а Малатегинкэм икӏри лъэсу хьэжыщӏ кӏуэри къэкӏуэжауэ щыта. Абы яужькӏэ абдей мо Шэукъракъ хуторым, Краснодарский крайм, абыкӏэ къэкуэшыжа. Атӏанэ абы къикӏыжри, мы иджысту дыздэщысым де мыбыкӏэ дыкъэкуэшыжахэ. Япэу а хьэжыжьитӏыр нэхъыжьу къытхуэнауэ ара псом япэм де мы къуажэм, сэ си унагъуэм де Хъыдухэ я лъабжьу аитӏур зэкъуэшитӏыр абдей къэтӏысахэ. Иджы мы гъуэгуикум, къуажэкум ирикӏуэ гъуэгум щыщӏэдзауэ псыхъуэм нэгъунэ къуажэкӏэр зы къэмынэ Хъыдухэ я зэрыжаӏэм хуэдэу квартал апхуэдэу тӏысахэ. Я былымхэр, я мыстхэр псымкӏэ нэхъ гъунэгъуу щыту езыхэр ауэ тесхурэ. Яужьым абы зэкъуэшитӏым къатехъукӏыжа я къуэхэм унагъуэ ящыжмэ, мыкӏэ зыр мыкӏэ къыдэкӏыжмэ, бжьэпэмкӏэ мыкӏэ жаӏэурэ сытми къуажэм дэгуэша хъуа. Иджы абы лӏыжьитӏ, хьэжьитӏ жыхуаӏэр хьэжыжьитӏкӏэ йоджэ къуажэри. Сытми абы яужькӏэ къыщӏэхъуа быныр зэкъуэшиплӏ къащӏэхъуати, Абы зым и къуэр куэду цӏэрыӏуэу пшынауэ, Исмэхьил пшынауэ жаӏэу, Исмэхьил и цӏэу Хъыдухэ диӏа. Адыгей, Къэбэрдей сыти къацӏыхуу апхуэдэу мысту щыта. Лэжьакӏуэхэт куэду зэрыжысӏауэ, цӏыхугъэ лӏыгъэ яхэлъу лэжьакӏуэу щытхэт. Хъыдухэ Мухьэмэд жоуэ механизатору тӏо к званию Героя соцтруда представлять ящӏри, тӏуми къытехуакъым. Атӏанэ Хъыду Абрэдж Заур целинам щхьэкӏэ зэ, тӏанэ ипатовский методыр щекӏуэкӏам Горбачев и зэманым апщыгъуэм первое место къихьат. Арщхьэкӏэ ари представлять ящӏри, Герой соцтрудар. Ну, и щӏалэгъуэ тӏэкӏу мыст хъуати, ар кърамыту Москва яшэри, в общем, золотая медаль ВДНХ-рэ и машинэ цӏыкӏу къратри абыкӏэ зэфӏэкӏауэ щыта. А Мухьэмэдым орден Красного Знамени, тӏанэ, ну, орден бжыгъэ, медаль бжыгъэ хэлъу механизатор цӏэрыӏуэу щыта. Хъыдухэ дэнэ иджыри Беслъэней къинэмыщӏауэ зыдэсхэр? Хъыдухэ иджыри Адыгейм куэд. Улап Хъыдухэ дэс къуажэм. Щхьэщэхужым Хъыдухэ дэс. Дауэ щымытми, нобэ къыздэсым, Алыхьым и шыкуркӏэ. Лъэпкъ бэрычэт дохъу. Беслъэней дэс Хъытӏухэ унагъуэ бжыгъэкӏэ щэныкъуэм фӏокӏыр. Лъэпкъым я нэхъыжьыр Жэхьфэр и къуэ Мухьэмэдщ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр Хьэмид и къуэ Юрэщ. Юрэ и щӏалэгъуэм нэхъыжьхэм къаӏуэтэжу зэхиха хъыбархэр и гум ириубыдэурэ Хъытӏухэ я тхыдэр ихъумэфащ. Иджы а чэзур Юрэ къылъысауэ я лъэпкъым къыщӏэхъуэ щӏалэгъуалэр и унагъуэм щызэхуэсурэ Хъытӏухэ я хъыбархэр къахуеӏуэтэжыр. Салам алейкум. Тыншмэ. Чырбыжхэ я лъэпкъыр къыздежьа хапӏэжьым нобэ щыпсэур Щыхьым и къуэ Аликщ. Абы и унагъуэм къинащ сурэтхэр, дэфтэрхэр, лъэпкъым къыдекӏуэкӏ хъыбархэри ещӏыр. Ди лъэпкъыр тӏууэ зэтекӏ хуэдэу щыт. Ар фцӏыхуу къыщӏэкӏын къуажэм да Къардэнхи Унэжхи зэтекӏыурэ мэхъури, ха. Ар зэрыхъур ара, мис мыдейм де мысту сиӏэхи къыгурыӏуа. Ди адэхэм я шыпхъу Адыгеймкӏэ щынэсауэ, и лӏыр зауэм хэкӏуадэри, къуэ цӏыкӏу иӏэр, ха. А чылэ цӏыкӏур Угъурлы и цӏэу я адэ къуэшым игу ирихьакъым зэрыпылъхэр. Мыстым ха шым гум ирагъэтӏысхьэу, и къуэ адрей мыстым и адэм и къуэшхэм ха шитӏ кӏащауэ, тӏури мыгъасэурэ. Мор ирихьижэри, би абы тешыныкӏхэри, къубра зыгуэр ярищэну мыбыр лӏы ӏущу къыщӏэкӏынт. Кӏуэжи, жиӏа, уи лъэпкъ къызыхэкӏам сабийр шэжи, абдей пхуапӏын стын жери къэкӏуэжа. Къэкӏуэжри аби, мыдей къанэри, япӏа, атӏэ, япӏ лӏы хъури, унагъуэцӏэр жраӏа. Унагъуэцӏэр тауэ жаӏэу зэгуэр Чырбыдж, уэ уейр Гъукӏэщӏ аракъэ, Мухьэмэд? Гъукӏэщӏхэ къэпщтэжыну сыту жиӏамэ, хьэуэ жиӏа, нурэ лӏы хъуа илъэгъуати, сэ лъэпкъ зыспӏар жиӏа, зымыстар абы унагъуэцӏэ къызощтэ жери, ауэдэу къищтэри хъуа. Дэ куэд дыхъуми, зэхэх пари диӏэкъым. Зэрыжаӏамкӏэ, мыстыр сабийхэр хъума хъун щхьэкӏэ, и анэм къищтэр абы мыбыкӏэ къэкӏуэжауэ щыта. Я ӏуэхурхэр зыгуэркӏэ кровный месть гуэрхэр къэхъури, случайно зыгуэрым мыст яща. В общем, сабийхэм унагъуэцӏи зэрахъуэкӏын хуейкӏэ хъуар ара. Шапсыгъ ар сэ си адэр кӏуэуэ щыта абы. Сэри Новочеркасск еджэу 62 годым де абдежым де къысхуэзауэ щыта. Ди ӏыхьлы, ауэ времерхэр арым дыкӏуэ сытри перепискэр кӏуэдыж, хэгъуэщыхьыжа. Нэхъыжьхэм къаӏуэтэжауэ ягу ириубыда хъыбарыжьхэр тегъэщӏапӏэ ящӏурэ Чырбыжхэ я лъэпкъ жыгыр зэрагъэпэщыр. Абы и зы къудамэу къыхощ Чырбыжхэ я пхъурылъхухэм къытехъукӏыжахэри. Щӏэупщӏэурэ дыдейхэмкӏэ дыӏэбурэ, дыӏэбурэ къыгурыӏуа. Мы веткэм мис Мухьэмэд сымэ абыкӏэ къызыхэкӏахэр. А веткэ къыхэкӏахэмкӏэ а шыпхъу Угъурлы къэкӏуэжар ар нэхъ конкретно яцӏыху къыщӏэкӏа. Чырбыж унагъуэцӏэр дэ тфӏэщӏоупщӏэ. Псоми тфӏэинтерес щӏоупщӏэ. Мыдэ Иорданием зэ къэкӏуауэ щыта, апщыгъуэм лажьэу щыту, я. Абы дэ къэкӏуа, гъукӏэ къэкӏуа, Гъукӏэкъул къэкӏуа, яцӏыхукъым пари. Тэнкӏэ дыкӏуами дгъуэтакъым. И нысэ итшыжу, мы зэджэу къуэш цӏыкӏу диӏэ, Эрсакон дэс. А цӏыкӏум сэ дрипсалъэ хъуат нэзэкӏ ӏуэхум хэту. Чырбыджыр фӏыцӏэ сымэ заупщӏа, си чырбыджыр къызыхэкӏ Атӏэ мы урысхэм Гончаров я чырбыдж ящэу щыта къару апхуэдэ сыт къыхэкӏыу. Уи тэрэзу сымыцӏыху жиӏа сэри арагъэн жери фӏыцӏэ жиӏа. Тэрэзу къызжиӏэфа. А мы цӏыкӏумрэ а темэм техуэри. Ну, источник къызжиӏэжыфакъым, ауэ зэрыжиӏар ара. Чырбыджри жиӏа. Чыр бжы джо ха. Мыдэ ха хьэвчыр щыӏэкъэ там, къаз чыр щыӏэкъэ. Мис апхуэдэу ха, ну, къикӏыр типа бэрэчэт, чыр бжы жиӏа къурэ. Иджы согушыпсым мис ди дамыгъэр истхам дем, кстати говоря. Дамыгъэмкӏэ тлъыхъуа дымыгъуэтыжынумэ ӏуэху дыщу ха, мыр зиӏэр ехьчмэ, а чырбыджыр къызыхэкӏар вот унагъуэ цӏыкӏум парми яӏэкъым. Пари. Мы дамыгъэр къывдекӏуэкӏыу щыт? Мыр къекӏуэкӏыурэ чырбыджыр ди лъэпкъ къекӏуэкӏыурэ къэса иджы къыздэсым. Абыкӏэ тлъымыхъуэнумэ, адэкӏэ щыӏэкъым. Чырбыджыр пеудыр къубра. Беслъэней мыхъумэ нэгъуэщӏ щӏыпӏи дэскъым. Не то, что Беслъэней, тӏэ ара, адрейхэр мыбыкӏэ Къэбэрдеймкӏэ, Адыгеймкӏэ за границей жыпӏи щыӏэкъым. Лъэпкъыр ин дыхъум, куэд дыхъум, ауэ зэрыӏыгъ цӏыкӏуу ха, зэхэту щыт, хъер диӏэми иджы нэхъ кӏэбжьи ди куэд хъуа, мис махуэ къэс Алыхьым и шыкур къытхуохъуэ. Мухьэмэд и дежкӏэ пумэ шэрхъу, бынхэр пумэ шэрхъу заӏэтисту. Лъэпкъым хэт и дежкӏэ къызэрежьэр? Дыӏэбурэ дыӏэбурэ дызнэсыр ха. Сэлихьыр яцӏыхуж. Абы къуэш иӏа, мис а джыбэр, мис мы бзылъхугъэ гъумрэ, мис мыхэра абы ейхэ къубра абыкӏэ кӏуауэ. И мы мыстыр къубра, Угъурлыр. Угъурлыр и годкӏэ къащтэм нэхъыжьу макӏуэри, а Чыбэм сымэ я шыпхъу ар. Чыбэм Сэлихьым и шыпхъу хуэдэу мэхъу. Абы ипэ Пщыбий джэу щыт къубра. Ар итха атӏанэ Саид джэу фӏыцӏэ къызжиӏауэ щыта. ӏуэрыӏуатэ хуэдэкӏэ апхуэдэу щытхи, а где-то Сэлихьыр где-то 830 году щыт къубра. Мыхэр лъэпкъыр къызытехъукӏарэ полностью яцӏыху а лъэныкъуитӏымкӏэ Сэлихьыр яцӏыху, ауэ Пщыбийр где-то, ну, лет 30. 32 98 году дощ, мобы 30 лет хыдолъхьэжи Саидэ где-то 770 году къыдощ. Унагъуипщӏ гуэрэт зэрыхъур. Ну, куэд фохъум, ара? Куэд дохъум, лъакъуэ куэд дохъум. И городми апхуэдэу унагъуэщиплӏ дэс дыдейуэ. Нобэр къыздэсым Беслъэней къуажэм дэс нэхъыжьхэм яхуэмыӏуатэу и гугъу ящӏыр Алик и адэ Щыхьым и ӏэкӏуэлъакӏуагъэу щытар. Щыхьым тхьэмыщкӏэ псалъэм щхьэкӏэ къапщтэмэ, и хьэдрыхэ Алыхьым фӏы ищӏ. Зыхуэмыгъэпса щыӏэтэкъым. Музыкальнэкӏи, строительнэкӏи, нэгъуэщӏ узыфӏэмыкӏыну конструктор Вечный двигатель всю жизнь. Жесӏэн конструктору къэхъуат ар, мыхъумэ еджат, хуеджатэкъым. Нобэ Чырбыжхэ лъэпкъым я нэхъыжьыр Иналщ, абы къыкӏэлъыкӏуэр Беслъэней къуажэм я ефэнды Мухьэмэдщ. Лъэпкъым къахэкӏа цӏыху цӏэрыӏуэхэм ящыщщ Къэрэшей-Шэрджэсым къыщымынэу хэгъэгу куэдым къыщацӏыху Чырбыжхэ япхъу Астэжьхэ я нысэ Фаризэт. Илъэс пщӏищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, абы къызэригъэпэщауэ щыта Дахэнагъуэ фирмэм и ӏуэхур нобэр къыздэсым йофӏакӏуэр. Апхуэдэу Чырбыжхэ я лъэпкъыр цӏыху бжыгъэкӏэ куэд мыхъуми, я ӏэщӏагъэмкӏэ, я дуней тетыкӏэмкӏэ я цӏэр фӏыкӏэ ягъэӏуу къокӏуэкӏыр. 1170 гъэхэм къуажэхэм зэрахьэ пщы унэцӏэхэр зэрахъуэкӏын щыщӏадзэм, Тхьэстыкъуей дэсхэм унафэ къахьащ жылагъуэм Беслъэней фӏащыну. Арщхьэкӏэ къэрал ӏуэхузехьэхэм ар куэдрэ къыхуадакъым. Иужьым а унафэр къэхьыным и телъхьэ хъуащ Агъыржанокъуэ Къэсым. Беслъэней фӏэпщын щхьэкӏэ, ну, документальный уиӏэн хуея, подтверждение, что щыӏа, мыхуэдэ, мыхуэдэ щыжиӏэм. Архивыр Ростов щыӏар япэм. Кӏуэн къахэкӏатэкъыми абы, ну, мыстынухэр. Ди дадэ тӏэкӏу нэхъ мысту ягъакӏуэхэр аби, и архивым къыхиххэр аби, къихьхэри доказать яхуищӏи, что мис мыхуэдэу лъэпкъ Беслъэнейщи, дэ абы дыкъытехъукӏа жиӏэри аби, Беслъэней цӏэр абы лъандэрэ зэриӏэр абы. Беслъэней жылагъуэм и тхыдэм, къуажэдэсхэм я щыӏэкӏэ-псэукӏэу щытам теухуа куэд Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и архивым щахъумащ. Экспедицие япэхэм къуажэм накӏуэхэт. Я унагъуэм куэдрэ мис Бгъэжьнокъуэ Барэсбий сымэ ихьыгъуу, Къардэнгъущӏ Зырамыку, абыхэм ятхыжахэр нобэкӏэ архивым къызогъуэтыж. Си адэшыпхъум жиӏэжа гуэрэхэр Гъукӏэмыхъу Аубэчыр итхауэ, мис мыхэр къэзгъуэтыжауэ ди архивхэм щӏэлъхэ. Псалъэм жиӏауэ, мис мы уэрэдыр Нэкъуэлэн жи. Нэкъуэлэныр мыри ди къуажэ жызыӏэжар Тӏымыжь Бабынэ жиӏэу цӏыху хъарзынэ дэсахэ. Ахэр абы я ныбжьэгъухэт, вообще Тӏымыжьхэ дэ ди лъэпкъым къытхуэгъэзауэ зы унагъуэ хуэдэу зэхэтахэ. Бабынэ жиӏэжа уэрэдыр си адэшыпхъу Налжаным и гум ириубыдауэ, ар Гъукӏэмыхъу Аубэчыр экспедицие кӏуауэ иригъэтхыжауэ щыта. Мис мыткӏэ, мис мыри ди архивым щӏэлъ, мыри Къардэнгъущӏ Зырамыку иригъэтха, мыр Зеикъуэ дей ятхыжа. Зи сурэт фэзгъэлъэгъуа Кӏуэкӏунэм абы жиӏэжауэ къебжэкӏ жиӏэу зы гушыӏэ сатыр гуэрэхэр мыри къытхуэнауэ, мыри мыбы щӏэлъ. Мыткӏэ ди лъэпкъым теухуауэ и цӏэ къисӏуэну сыхуейт Агъыржанокъуэхэ Хьэжысхьэкъ. Хьэжысхьэкъ жиӏэжауэ мы къуажэм и тхыдэ, Тхьэстокъуэхэ я тхыдэ, Тхьэразэ къыхухъу, ахэр дунейм тетыжкъым, ауэ я щӏэблэхэр, цӏыху дахэхэр, тэмэмхэр къызэрагъэнэкӏахэр. Институт архивым де мис мыхуэдэу гъэщӏэгъуэну мы сурэтхэр хэлъ. Мыхэр дэ ди информатор, ди къуажэгъу Агъыржанокъуэ Къайсын и сурэт. Абы къыбгъэдэсыр Унэж Алий. Мыткӏэ зытхыжахэр Щоджэн Хьэзешэ, мыткӏэ Чэримхэ Мухьэз. Мис мы дадэ дахэр Унэж Алий, мис мыбы и фащэм феплъ, мыбы и дахагъэр, мыбы и къекӏуу дахэу. Алий ейуэ, мис а махуэ дыдэхэм трахауэ, мис мы къамэри, мыри, мыри и теплъэхэр, мыхэр Алий ейуэрат. Мис мыхэри абы и ӏэмэпсымэхэм щыщу хьэзырхэра. Ари дахэу трахауэ ара зэрыщытыр. Мис мы дадэ дахэри мыри Куржы Бахътыджэрий жари, ари къуажэкӏэмкӏэ псэуахэм ящыщ, информацие яритауэ, ари мыстхэм къинэжахэ архивхэм. Мис мы нэмэзлыкъ цӏыкӏу нэгъунэ Уэхъутэ Мулид и нэмэзлыкъ жари, ари тратхэжауэ, мыхэри фэеплъ. Езыхэм ямыӏэнкӏи мэхъу нобэ къуажэхэм. Мис мыри ара хьэрыпым кърахауэ нэмэзлыкъ цӏыкӏу. Мыр мы пыӏэ цӏыкӏури, мыри Унэж Алий, мис мыбы я унагъуэм яхъумауэ пыӏэр яхуэдэ. Мис мыр и цӏэ къисӏуэну сыхуейт Гъукӏэ Абдул, бгырыпх, дыжьын бгырыпхым къахуинауэ, мис мыр я унэм яхъумэу, зы илъэсищэ дэкӏауэ, мис ахуэдэ ныбжь иӏэ мис мы бгырыпхым. Абдул къаритри сурэту трахыжауэра. Ди фоноархивымкӏэ дыкъэӏэбэмэ, абыи куэду щӏэлъхэр, жаӏэжахэр, уэрэдхэр, сэ сщӏэ мыгъуэрэ гъыбзэхэр. Ахэр гуапагъэ. Сытми ди къуажэм тхыдэ иӏэ, а тхыдэр нобэкӏэ яфӏэмыкӏуэду, ижькӏэ, ипэкӏэ абы дэса цӏыхухэм я фэеплъ, я дуней тетыкӏэ, ахэр щапхъэ трахыу, иджысту къыдэкӏуэтей щӏалэгъуалэхэр абы яхуэфащэу Тхьэм дунейм тригъэтхэ. Тхыдэджхэм къызэраӏуатэмкӏэ, дэфтэрхэм къызэрыщыгъэлъэгъуамкӏэ, Беслъэней жылагъуэм уэркъыу къулейуэ псэууэ куэд дэсащ. Абы къыхэкӏкӏэ совет зэманым щыгъуэ куэд зэхэзехуэн ящӏащ. Ар щхьэусыгъуэ яхуэмыхъуу зыщыпсэу къэралым хуэпэжу къекӏуэкӏащ беслъэнейхэр. Апхуэдэу, Хэку зауэшхуэр къыщежьам къуажэм куэд дэкӏащ, къыдэнахэми хэхуагъэ зэрахьащ. Нэмыцэхэр Беслъэней мазитхукӏэ дэтащ. А зэманым къриубыдэу Инжыджышхуэпсым хуэкӏуэу гъуэгу яухуэну кърагъэжьат. Абы щыщ мывэхэр ноби щӏым хыболъагъуэр. Пцӏыхужу жыбоӏэ, мис мыдей лъэмыж телъауэ. Пэж ар? Гъучӏу, гъучӏу дыкъелъу щыта щхьэкӏэ дыкъыхэпкӏыу, зыдгъэпскӏыу сабийуэ соцӏыхуж. Гъучӏым де 905 год жо тедзауэ соцӏыхуж сэ а лъакъуэхэм де. Мыдрей и щхьэмкӏэ къыдэдзеяуэ Немыцэм ящауэ лъэмыж ишхуэ иӏа абы немыцэм къагъэуа ягъэсыжакӏи мис мо лъакъуэхэр куэду плъагъуу и щхьэкӏэ къыдэдзеяуэ. Гъущӏ лъэмыжыр телърэ пэтрэ сыту пӏэрэ немыцэхэм пхъэкӏэ ящӏын мурад щӏащӏатэр? Дэдейр ӏузэт, ӏузэт, мобы яр бгъуэуэ яща. Техникэ икӏыну сыту дэдейр апхуэдэу зы шыгу икӏмэ арат зэрыщытар. Нэмыцэхэр къуажэм къыдыхьэным сыхьэт бжыгъэ нэхъ зэримыӏэжыр ящӏэ пэтми, гъаблэм игъэбэгауэ, гухэм илъу, къуажэ гъунэмкӏэ блаш Ленинград щыщ сабий щэщӏрэ тӏур унагъуэхэм зэбграхыу къызэрырагъэлар зэхэзмыхар мащӏэщ. Зэрыжаӏэмкӏэ, япэ дыдэ мы ӏуэхур утыкум къизыхьар драматург, тхакӏуэ Къардэн Хьэсэнбийщ. Ленинград эшелон зыфӏища пьесэр Къэрэшей-Шэрджэс драмтеатрым щагъэуват. Иужьым Тхьэстокъуэхэ япхъу Шэпархэ я нысэ Айшэт Беслъэнейм зэрахьа лӏыгъэм теухуа конференцхэр иригъэкӏуэкӏащ. Хэку зауэшхуэм щыгъуэ адыгэ къуажэм къыщыхъуа ӏуэхур Урысей къэралым къыщымынэу хамэ къэралхэми нигъэсащ Уохъутэ Александр. Цӏыхухэм хуабжьу я гум хыхьащ Израилым къикӏа профессор Яир Арон Ленинград щыщ журт сабийхэр зыхъума адыгэ анэхэм я фэеплъым лъэгуанжьэкӏэ етӏысэхыу щхьэщэ щахуищӏам. Хэку зауэшхуэм беслъэнейдэсхэм зэрахьа лӏыгъэм теухуа теленэтынхэр, тхылъхэр куэду къыдагъэкӏащ. Нобэрей зэманыр къапщтэмэ, Беслъэней жылагъуэм и псэукӏэр ефӏакӏуэурэ къокӏуэкӏыр. Къуажэм къыщызэӏуахащ щӏэнхабзэм и унэщӏэ. Къуажэдэсхэм я узыншагъэм зыщыкӏэлъыплъ сымаджэщыр Къэрэшей-Шэрджэсым и нэхъыфӏ дыдэхэм хабжэр. Ар зи фӏыщӏэуи щытыр илъэс бжыгъэ хъуауэ дохутыр нэхъыщхьэу мыбдеж щылажьэ Гъукӏэкъулхэ япхъу Кхъуэнэхэ я нысэ Валентинэ. Беслъэней дэт курыт еджапӏэр къызэрызэӏуахрэ щӏэныгъэрэ гъэсэныгъэрэ зыхалъхьа щӏэблэхэр нобэ хэгъэгуми къэралми щыцӏэрыӏуэхэщ. Псалъэм папщӏэ, Беслъэней къуажэми адыгэ лъэпкъми и пщӏэр лъагэу зыӏэтхэм ящыщщ экономикэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Исчэндар Мухьэдин Абдурэхьман и къуэр. Беслъэней щӏэблэм щапхъэ зытрахын я мащӏэкъым. Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъ зэхуэсхэр, пшыхьхэр щрагъэкӏуэкӏкӏэ, адыгэ фащэ зэкӏужхэр зыщыгъыу екӏуалӏэ Беслъэней щыщ нэхъыжь ӏумахуэхэр цӏыхухэм нуру къахощыр, дэтхэнэми гулъытэрэ фӏыщӏэрэ къыхуащӏу. Апхуэдэу зэманыр кӏуатэурэ, гъащӏэм сыт къыщымыхъуми, беслъэнейдэсхэм къызыхэкӏа лъэпкъым и пщӏэр зэрамыгъэпудыным, я адэжьхэм къыхуагъэна тхыдэр зэрахъумэным хущӏэкъухэу къокӏуэкӏыр.